tātou tonu mai whanua, tātou whale mai maunga rere, ko i viinga man whaakutai na tua, sa i tai sanga le mo mai, i sāo te mai a tiuwhea, ia le uta lo manuia mai, ia le viinga e fo i pēlu tātou o li, i le suapa o te māma le alo, ma le anganga ko ia, whaakutai le le ie, e lau puinga ma lau taitainga saunga le mo, o matu taunu o mai whanua, e a matuanga atu, ia wale tāpena penanga o le nei pō, i ona toi taimi le punga ele mo le aso atai au, whaakutai le ali ie, mea uma e siri o na sana o nei male tua sana mātua o le viinga te māma le alo ma le ngang pa ia tātu pese le viinga o le tua pese le ngang pa ia fangu hoi mo i tātou, nei o tātou onsai i tāmati ngā, o le soifuanga ma le ola nei, tātou te mauanga o fie le manuia, o saunia le ali i mo i tātou, ai si o tātou,
i tau mo le fionga pa ia le atua i sina upu e whala i au ina i tātou o ni tātou talo ai leo le talo le Divine Mercy. Roma i lona matau pa e walu pa i upu e tolu se fulu ma le tasi i le tolu se fulu ma le lima. O ai se na te whate e se ina i tātou mai le alofa o Keriso. Po le puapua ngā ea, po o ti ngā. A whaiwa au mai tātou le atua. O ai se whasanga tau mai a te i tātou. O ia lava sana le whasaoina lona lava alo. Au atu ina mai o ia, ona o i tātou umalava. E le fo ia fua mai ea, e ia ia te i tātou mea umalava, whatasi mai ia e se a. O ai se na te moria le au whiriwhiria le atua. O le atua o le tau ami o tonu ina mai. O ai se na te whaasala ina mai. O Keriso o ia na maliu a ua toe tu mai lava o ia. O loo i le tūta mo tau foi o le atua. O loo fautua foi o ia mo i tātou. O ai se na te whate e se ina mai i tātou i le alofa o Keriso. O pua ngā ea, po le atua tu vale, po le saua, po le onge, po le lava, po le pangatia, po le pelu, whapeo na tusia. Ono oe, na whasiotia ai mātou i aso uma, ua whātatawina i mātou, e peo mā moe a whasia. O le upu o le ali. Ua auina mai e le antua lona lava alo. E wha lava au le koluse. Ina ia toi ola oe ola au ola i tanto uma wa pā ui le oti. Ma le angsala. O le ala wale tinga, le ale onga, le ale matanga, o le angsala. E le mawhaia ia mea na wesea. Le tele o le alofa o le antua mo tātou. Le ala le alfo ina mai lona alo, o le ale pele le ino, i le atua o lona alo e totas, ai ui au maia, au ai siri ona pele oe maa au ia ante ia, ina ia toi ola le tangata, ua oti ona o le angasala. Le ala voi le tātou te nau nau ai, te impa penei, e moli mai lona tino e le malu, na papatiso ina ai maa vea i o suli o le akalesia, ina ia toi whaafoi antu i le atua le tangata o anga sala mawaiwainga o le mea lan tangata lawaia a le alofa whaamangalo o le atua e le mawhaiona avesea siri atu na nau le ali i lona alofa ma lona anga le lei e le lavea ina i tātou ia vea se fangu mo tātou a whaanga solo pele o langa mo le soifuanga tātou manatu natu se atua i nā alofa, se atua i nā anga lelei, se atua i nā tali manao. Tātou te wala au i ante ia e whamangalo i tātou, ma uwinatu tātou whatasi maia i le manuia e whawawau. Ia, anga lelei pēro tātou atua, whamangalo le tamanei o na waiwainga, ai talia o ia i le manuia e whawawau. Le a tātou talo ina nei, le talo o Iesu o le anga alofa mamana. O le tatalo na whaalia i lava Iesu lava ia o ia. I le tamai taupo sā. O Sista Faustina. A singo ia i le mea tau na whai. Mo moli awale au ngutā. Awale whea alo ala whai. Ai mo moli o tātou loto a toa mo tātou tangata a toa. I lona lava alofa muti vale. Leise si alofa siri atu na alofa o tātou wali. Ina ia whamangalo mto e whaola i tātou i le manuia o i saunia.
I le suafo le tamā ma le alo, ma le anganga pa ia. Iesu ma le ue, o le puna oi o le ola, tape mai mua nganga, moana le roto le alo, tala ina mai mo le lalulangi a toa, puna oi le ola, le ani kutia le olo whaka. Whangawa ina e lau whio mai lo mai ai nato, le totoi ma le vai, ngalo Iesu, wa le puna le
Saulu ma tatu leo leonga. Uma leo leonga ka ko malo lo mo nei po. Malama le asfo wa tayao ya. Ona fa wa leo. Taulang pa yo le misa mo tamaya tu fea. E te wina yanga le le mo lo to so fu le malos. Ya fatino i fa mo nga mo nei fiaf. Ya manu ya la le fiaf. Ne liko fa mon mole. Fer come io. Ia, fatilo le fio Yesu ile tapenakulo e fa filo e tui tai tai sauninga
ai mai se tatou ainga o poto mai lenei afiafi. O le au mua ona o au e matua, le anga o te lapoa. Ia o au e lona lua il whanaunga o Siata Leo Joshua Anderson. Ia e fia whaise moli mau i le mamafutanga ma se o tamaa. O te le loa pe poleale amatanga o la moli mau. Ona o la tamaa. E tele o na winga esi. Na o malanga ini usila i le lua fesfuluono, i na ua malisio matautina, ia mafutai maltama ai o walo i lo lua fesfuluono. Ia tele ana matala noa i lunga telefoni, ia sa iai fo i taimin fai malanga tu iai, i ini usila, ia sa whepena ona maua i se mafutanga fia ma si o tama. Ia ele o se tangata tautala fi le mu e anga malu ai sa wā fo i tone o le matou ainga e pe ama ko linginga le ami ai alofa i ona te malona ainga o se tangata alofa ia a ita foi amatou ia sala ita wai e afifi mai elo na lofa ai atu leva no isi o uso matuangani ele anga foi na umi se tala ai to tele tatou ainga ai manuia no malanga se tama sorry se vatua se o fafitaile ina yo te ile taimina mai se tama faafetai lava i le tausi ia e ui lava na uno fo mai o ia talanoa mea telefoni ia au tausi lava na iau tei mea umana mai e si o matatama faafetai atu e tau le tausi faafetai foʻi se o tamā lou tausi a matou ia manuia lau malanga o te alofa pea mo oe faafetai. E mua na whatsulou, le afio Iesu le tapenakuru, whatsulou le sunga le whawhiangainga. Whaapea le ti a kono, po le paio a inga ua putu mai le nei awhiafi. O au Latifa, o le ui o le whanaunga le tua ina nea po le pele tua ina. O le mama whatanga me si o tama. E tēne lava mea e le mwhai o na whangaloina e si o tama. Ua le isi si i kaki koe kua mea ka anga whapea me ula ka mea aine i. O ke rei rope whawhianga wha angalo si o ka maa.
Po le ai fia le mamisa misi o kama. Ai saulo inge vi kolo kongami. Ai kau fasi au. E umai ngale ka so kama e ko so me koe au ya. Me o kime si so kama. Kele lava o kaimi au alu se mea. O ke saua ko whamaianga whiau ia o ki nganga o whiaku. Ko o ke lea vaenga i o pēsi o mambonga e le whai e whamai o ke rei kiki. E le mawhai o na ngalo lan ta inga. Mana whautuanga wha le mātua. Sa a whahalia i taimi uma. O lana ngaluenga mawha. Ma le te whaata i tai. I le whai longa tangata. O le atu mau lea. I o mātua ma whau. Whawhetai papa mo lo tausi a te mātua. Ma le alofa e le uma. Ia whau au pia. Una e mā lo i au. O le tatu te mā o le langi. Tai lava ma le awanua. Tula ia tula ava man whaaloa loi. Whea taisi moni maui. Se ta mai a tiu whea. Ia o le siatari ia tiu whea. Hau ele umi se e kamoenga le alu ma mafukanga. Malo kei kai le simako whalele kai e pia. Ma mafukanga se ilonga e mai se o ka maa kua o le pēs tala o ka maa o le si inga o ngai o ke maalosi. Mea ngai fia arko inga ia kia. Ai o le lofa fia se o ka maa ia upea usau i makuai ngare iwa i mosu. Kai le kua lokele le ufai koe lo moli maua e. Le mwhenga vai alaka loko mahalo se o ka maa. Ke le veanga i mea Samoa mangai na ngu maui. Ko inga le whai singa lei ke reo Samoa ko inga. Ai. Manuia lau malanga ta maa. Sa whai loa i wa le mea le kei kai a ua lo pia. Ai. Whai loa i ma. Mamaloto ai lunga ia. O to te pole le la. Matou. Oh. Lau kama lei ma kausi lau ma vaenga whai me ia. Ai. Anguia lau malanga ta ma. Kaya mo le awango. Ia ngā sono kulo I lalo a. Ia mo ono o whatsalo asu le pa ia man mamalo kua o fiele nei tū la la fiafi. O tō pa ia mau tō sa o le ale o Iesu whamatalanga. Nei sa sen le ngangana. O nā vea le malape o tatu mawhatanga le nea fiafi. Ia ngā paua ngā le upuko mua ngā omeno ka mai. I am so sorry, I don't know how to speak Samoan. Whaftaila mano wea noa ia o wau o Solomona. O ole luna whaal whanaunga. Ia. O se moli mau pupu isi o tama. Tele lava ia. Tele lava mele lei. Ma mea whaalele lei fo ia mama whatanga ma se o tama. Tele lava le sona fo iwa. Mato mau mai a te ia. Au mato mafutai peo mai ia. Mai le se fulu tau sanga talo o na maliusi o mato tina. Se fulu tau sanga na. O mato ilua I. E le no se tiu te falta maa e ilua e to inga lea. Tiu te falta maa, tiu te falta ina. Wow. Se me fai lava e toa. Lo roto.
whengata. Ona uwinga tui inga ne. E sia ona uwinga. Peila ona uwinga. E whamohomola na alufa. E whamohomola na alufa I tangata. E whamomoli ia. Ai mese e whamohomola na alufa. Whaalo I ona tua whaafine. Ai mese na I ona uso matutua. Ia. Ai. He whasisile te ia. Le tautua. Tautua mal whamaoni. A wale a inga. Sina mau pu lava E seo tama. Mama whatanga. Ona winga tele lava ona winga le tasi lava le mafutanga tasi lava le melo te mana tua le mafutanga ma se tama le mea o te pikina mai le mafutanga I mesela I tūlanga le mea itai te le se tama o le me masa ika I kele luka maa I le tūlanga le o mea ai. Mesa ia mea ai le mate ngasasina mo ia. Tūlou le mano le liki e mesele pa ia tato sauninga nei afi. O le koe inga lea. Po le ale au le lei whera wha moa e ke sakaina. Ai wakulo ele whainga ka ele koe inga le wha moa whainga kanga kai. Ia e o me le whawau ele wha mangalo inga. E se ona winga o le whainga tā ia e piki whainga le ona ia me mana o ai. E o me se fwoi te me pe mateo ma te wha atau. A mana o atau inga se tūli namu se tūlou. A pe ke laku o le ku ngamu le manga o le koe inga o le lau mu. E ke laku le whaleo loa. E wha ia kua inga kuri ngamu ese. Ai ese ko se mu a. Ai le kuri ngamu e kakau anga ele wha rosa I luma. A ele mauanga le kuri ngamu nga. Ia e kakau e ka amilo ia samo a koe sue me kuri ngamu nga. Whakon whailanga e o koe inga ko se onga winga nga e whaangano nga ka ai. O le mea manga o e manga o ai whai loa. Ma e manga o ai e o fwoi ni tūlanga tau ni ave sona pe whai mea lofa atu I ona tō whaafine e me se ona uso e mana o e whai whale lei mea e o pēa mau me fwoi ni ana mea mai I maliu fwoi se tūlou e alu ai e whaamua e ona ia ia ona a inga o winga I se o tamai e whaangano ngata tele. Ai whapupu si o mon mau tele lava mea tifia tau tala ai ona e pupu le taimi. Ai o le pesele a whai ua soe mo le mau le whanau nei. O le pesele e fia e tele se o tamai usu. O le pesele nei. O le matua lo loto lava o upu. E fia tele ia e pese te mi uma. E matele ano e onga wha Italia. So e wha Beretania ia upol pese. Ai o winga upol pese. E matua o ngā lava I lota o langa fo ia I se o tama. Ai se sama I whamtalanga lava o le pese. O le dare to live. Cherish every moment. E a vea foi nei. E a vea foi male sona. I mafutanga ma mātua. Se mi tausi mātua. A mātua tau se tūlou. Wei manuia o ngalwenga. Ia. E tau I le li ngalwenga sa e whaia. O mea lea. O mātua mawhanwhanai. Ona walu se o tamā. O malie ato atoa lona loto.
Ma o avea foi lona anu whawhetai atua I si o matu a inga nei I o uncles, aunties, cousins, I le awai mai foi, friends, awai mai le nei aso. E langona lava le fia ma le mawhanawhana o tō awai mai le nei fiafi I le aso mo le matu tama. O le aso nei le aso fia. E le se aso whaanoa noa. Ai o la uso atu maa pese ma le whailau tusi asi o tama. E whai ue le matou moli mau nei a fiafi. Whamalia tu tatou a inga si au se. Try looking at tomorrow, not yesterday, and all the things you left behind, all those tender words you did not say, the gentle touch you couldn't find. In these days of nameless faces, there's no one truth but only pieces. My life is all I have to give. Dare to live until the very last. Dare to live, forget about the past. Dare to live
yourself to others, even when it seems there's nothing more left to give. Masute vida sin nomo, navate tu bretone, che tome fuori nel cartone. Se tu rintassi il mondo una mattina senza le ore della pioggia, tutto più chiaro con la voce, tu ben semplice della gente, poi di ciò Dio. Vivere nessuno ti ha insegnato. Vivere, non sei tu vivere del passato. Vivere, e che non chiesto nel questo mai, alla te solo ci sarà, e tu le te ne canterai. Perché Searching for the one you questa love. sera. Perché No one but we all. Perché Until the very last. Your love is all you have to give, and love is tutto vivere. Perché Until the very last. Your love is all you have to give. Your love is tutto I wait so I will long. say dare to live. Manhir malanga. Na fo ina ele atua, wa ese ina ele atua. Fa manu ina le swafa le atua. Lo wanga ngai, e fa manu watu le atua. O mea uma fo o to tonu ya tia. Fa manu lo swafa pa ia. E mua o na o fa tu lo. I le pa ia whata whā o le whale whita whai o le atua. I lau susunga le taitai, le nofo a mautofi o le ekalesia, ai maise o sa mō poto. Mō loutou si la fia, e ao lava o na moto le pāua i loa, le mafua anga,
ua alai ona solivale na maota. O tilo ane le polkalami. O te longa lo te mitonu ale nei. Fai mai polkalami. Fa so longa o moli mau. O le fa nau a tiu fea lio. Mo lo tau sila fia. O lo tua fa fine si lo toa. O le ala lea. O te talitonu o lo te mitonu fo ele nei o te sawai tua mai al fa naua. Asi lo toa. Ma tiu fea i la lio. O te le isau i le aso si o sista. Ia si lo toa ma mei nei. Ai na tau atu lolwa la au le tua e a tiu fea. O te umwhaino te sau. O te whaaftai le tua. Ua o maua tala o sau si aka. Le ulu matua. A leo te alo vai aku i la oli ia tala ia so ia. A le la whapupus moli mau. Na lewa i atu e tele a ia moli mau pe umi whale tapu inga. O le mama futanga ma tiu fea. Katoa mama futa mai ia pia le ainga o lo tina. A lo wolang atua o sa vai. I le ainga o lo matu ta maa. O si lotoa e matua ia. So o mai lo malesi mata inga. Ta o mai lo ia. Wa ule saula le aso o le tangata patino ia. A o saula le aso o le tangata maa futa maa. I mama futanga mtiu fea i tufu i opo. E leo tangata ngau ia. Upusa o alea. E pei e ulu si lotoa i la aiwa. E wha maualunga si lotoa. E pei a le whainga o tiu fea se vai ane alo tupa ia. O le whainga o whanau ala ni whanau. E lei loa le ba. O no le hau. O na ia fo ia mai venga. O na ia fo ia whinaunga sa whai. I le maa mafutanga la ma tiu fea i tufu i opo. Se ia o ina maa. Ma wala foi fatofa aile o malanga tunusi o vinga nga tu fea na le ata la wala na me fai o sanga ta foi a wa meni o mori mau o mari fa pini o mere le uma ma mere nga uma fa ai talo na mama futa mtiu fea o stanga ta fai ai ma tau tu le lei a mio solia e abba tumu di fa alo sa ye ilo ma lo to afili ma al ma to mena sa ye ma te au musi ma le uso nei pe apisa mo ko ma ke au ma ki fea o la kala nga fa ki fea ai fa lo ma ki fea mo fa ye ka mi ngalu lo ko su e so kausi e fa ye fa ko inga oi e le pela la kala nga fa ki fea ngai ke kai e le ma fa nga fa ko ka sia la ngalu nga fa ai akas kam ai kandia de aka langa mesa ai ama ko ingu fo os kakala ingu mari ke pe ama ko fia fa kasima ma leu so ngai inga wa fa ko lia fo mai al fa ku angkeda malanga ko nyusila fe loai fa ya me fa pena pe me ma sang ngai ya lo tatu wolanga la mboli maula le ya tu fea you feel e keda sa kala ya oi anga wa si la fia le lo loko am uia foi oi le wa mo ngai lo wa ku sa le ya ma ki fia kai mi ngai le la la mo ki fia ya ku ai pele si singo le kasi kan kala o ngo le vala au le tua ya a ku ngai mo ko kal mo lo ko ala mo li mau mai la su ya mangu ya kele la malanga ma ya kafi mala la fainga malanga kongo le karesia ai mai so le malongu so i fua mai manuia ia mua na o whaftai le anga pa ia loa fio le malu nei whaftai mo le avanoa le sunga le taitai tula i voi whaise mori mau nei tula fiafi mua voi na whatalo whatfoi le pa ia malu wao fia nei tula fiafi wa vo le matalia vo le saulinga whale a inga po le uso
ia por tamava ia tivea ia ele faia se mori mau ia lo ingoa ia o Augustino tiu fea ia mapili ia o au o le uso lai kiki ia leo tiu fea lio ma e umaloa ia tiu fea se so oloa wa wala ki o sama ke la ka ia ma se uso ngei ka uso ko le ka mai tiu fea o le mama futanga ma tiu fea ai le makai o se mafutanga ma fana la ko le wa o ke ro ke le ngisi mori mau ia o le ke mi ala makai au tiu fea vai ke mi au wa o nga ke mi ma fuka ma o le sprinter le a vai moso le lo cansao a como inicio o ka o la cosida fia o le sprinter le a vai moso e lo e kanka o ke mankuanga le vai ke mi au ngei ia ala vai vai fe au i kaiki vai mafukanga au kalvo war kaiki ele ola au kalvo ele inicio ai o mai au kalvo abaku ki ia lio mar kamara leo makai ia kui fasinga skama leo roni e mai ba e kelo e o pe aki ufea alio e keiminga e o foi meio la kapi po ke ka ka sa o ka o voi o ka le ngi ala la kapi o ke manga ku ala si uso alu lio la kapi a maka alo i vai mocho e ula ka ya lio mai makauria e kuai ko lio e kailipaka wo sipea ala ko lio fai kala o ele coach a vai mocho wo sola voi tino ai le fai saka mai wo sola voi ai le fai saka wo kuai ko kalo o nga wo le se fai saka arko inga malo moku ku solo pa se ya arko inga ki u ferma mafukanga se mafukanga mafanga ia nga kai me le fife ia ika o ke ngia ia o ke alofa ia mo kakalo fa kai se uso o nga alofa la ia wa o ke la kiki ia vai pele ia pili ma ki u fe ia ma ka fia fai me ai ku ma ai kai o lio pe vai mai wa ave me ai ma o la kiki ai le va ku ma ia ma ku o se mafukanga e fa nga ka o nga kalwanga makai mai lo wa ngofo ia le uso ngele sa on makwai i sua fa kiu ia o se kai e lo fala ba ia i mama fukanga wa vo ia u se ma ia u ai o ke fa ma ngalo ko i se uso mama fukanga o ka kalo i lava ia ke lo fa ka si rio manu ka mai lunga wa ngol kingo nge le ka ki a lo nganga lo pese ma ngelu au ka fa le ku ka makau o ka ko kama o lo ka ko kau singi o vo ini ia fia ya o se moli mau pupu lea i ma ua mafukanga mo se uso ai anga li mai le ko ngia fiafi ta ku ma fua le fai le ka ko mafukanga i le anga le yo le ku pui lunga le ala ka ngu ya inga ala fai la se fo ka ya ko sa winga ko o kamba fo i la bari bi inga le ku o ngor si wa fo yesu amen amen Ia. E mua ona o whaatulou. E a whio ni sui lona e Kalestia. Ia.
whaatalo whaata foi. Le sunga le ki a kono. Le mamalu malpa ia la silas. Tamai taisa, ia fionga tamai taisa. Ia malmaalu ese o tatou. Nei afi o whapenao na awhio mai ia awale mol mawina o le aso fio si o mātou tama ia o mātou ia o mātou o le whanau uma lava au soma tuangane o tua whawhine o tiu whea. O le a mātou tauma whai e ona e tu o tele mātou. Mai o tau ia e a cousins uma o mai. Pele whai a sau mole mau. Ia ai o lo a whoine o sila fia o tātou uma lava whanau. Ma o uso tiu whea ma tua whawhine o tiu whea. Ma whanau a whanau. Tamaiti, o mai. Ia. Se whai pia sau moli mau. Lea ngai. Whai sin tō tele, ia pule ala la tō pe whai ni la tō moli mau. Ia ai whai pia sa moli mau. Taimi la tamai la wau, wau e selo o sau so. O nei la wala amatanga o tausanga. Ia, sau toe asiasi mai foi i nei. O nisi foi o fufuanga le aingo si o tamaa. Ia na mātou whiloa e fo i masio mātou tama. I le mātou la mawhitanga male mātou tama. E ese le maa lio na winga. Mātou te le whangaloina. O le tama e ese le alofa. Le alofa e whana ona tua whawhine. O mātou, ia, o so tuina, o mātou whawhine. Ia, ia mātou, ia. Whai a mea tangata mātua, pū le a lātou, wai uma foia, ia ona tui teu a le a lātou, au tātou ia, whialo whani lava, ma whai mea tō aua lava ne i iaise leo e sili atu i le tangata matua, pāu ale mea re sau, a ote mai, sau listalinga, alu listalinga, ai ia, e iai le mea o ngā, e iai le mea ai te tuu, ia ona e iloa i la ia, o le upolo au mai o tātou, uncles and aunties. O le toi ina, o le maalie ia, a matou o mai fafo. O se toi ina e ese le tala noa. Na matou o mai whala le sau whaia matou a ingal matama. Telo taimi mateo ai ai tua, matou o mai. Mateo mai la, wa matou le lava va, matou le lava. E wa ai mai lor tu ina wal, saul matou tabali. La mai loa, ai amo mai e sionata li ilan no fua. La mai loa, ia sau, ia tina fu le matou le lava va. Ai matou te tala noa, ese le tala noa si o mātou tama. E tala noa mai ia o le ainga. Ia mātou whea whani.
ia te awai na wa. Ia wai lo angole. O se tangata e tumu le lofa. Ono lea, nisi o taimi, ele este me na te ngawhatia au se tangata e este le tumu le lofa. Na te tau mawhai e whai a se mea e ngata e na mawhai. O le mea lea, o mātou loa winga alofa si o mātou anko i e mātou. I mātou o whanau o na tua whawhine mō nauso. Wai, mātou te lilo, peo na mātou whanau si mātou. Peo ne, o mātou anko, ne mātou te tua mai ai ni me tutupu i nei, i whanau i nei. Ia ta te wili mai, ia ole ale i sa tangata, o lo mama o me o lo alala i sio mātou ati a pe sio. Ne ia, o lo no fo ia, tamai a tapuala i le situ, ia o mātou o whanau lea la whaia le ainga, ia tō walo lofa. O le mea lea tala lea tō ina, ia o tō whea alfani, whai, mea whaatasi, ma fia whaatasi, ia whaatasi, ia o sa o moni mauna, tiu whea ia manuia lau malanga. A le ngalo oi, lo ia i mātou whanau, ia whaatai lau. Ia, watalo fatu le mamalua, tātou potu le nei, i tū lai mo le mauina le asoli, tamaya tiu whea leo. Le tele la vase, pamitalanga, wa ufo isafa pena ona tele taimi sa mafuta il tamaa. Wa o le tamal tofine o ilalio, silia. Tele taimi sa mafuta i vai muso fata sima whanau ia. E ia taimi lunga lalo. Papena fo yona lula whainga malanga. Ma ufo mai. Ai whawhitai. E na te wala au lia lawa au. Mai e talia au ilona alofa. Taimi nei, talua nei ai malanga loa. Na o mo ele tala o whapena ona whatau toria. E se fo isi whalo ngona sa whapena ona o ilu tamata. E na ua o tu whale mai. Na ngona ale alofa ia te ia ona tinga ona taule mawhai ona whai me se tala. Ai whapea sana tala fo i mai le ainga. Fo i mai le ainga. Fai fale lehi tō mea muna i o tei. O se mafutanga ngā mali tamai ati whea lio. Tele mano anu hai. Mafutanga fia. Atasi mali ni tamaa. Tele fo i o teimia o nufo ai. Fai a uma fine matua i siana whanau lea. Na o sina tala pu ape a whapea ona. Mata ta Filipino ia masani o fasolo mai. O se toia ina e selfia e mata ia tai. Ele tele sau haonga. Ai masau tele lau whaalongo ia tai. O te tau mawhai a lelei lau whaamatala wa nege ula vea ili toi ina. A o lo mon mau pelvaena le no fo mai. E whaasau lo se ata. Mua whapeti whea leala. Wala o tue sau. Ia, ele ma whai o ngā kuua le manga o ngā stoi ina. Te tau ma whai a se malama o ulua. Alvaenga le aka mai au kia. Ai kei loa, eses whao ngā ingo al whawale le atua.
e fesili mai lor ko inga fai mai ale aka o ka le makala o sau aia fa popo ko ngi me pepelo ako i kali kongo ya siu ka ma e pe o la ngona alo fale mama fitanga e tinga na mama o me te mai le ala fa kopela sa ke mo la o ke mo le aka pe sol a wala i fea o fa makala le aka pe si o le mai se la ngai fiu fai ako e se ai yang wala ko yang o sa wole ele sa makamaka fa makala ka ilo foi le au fa makala ke vai e sa wal wa mai ia e makoi fa sanga me kia aqui ai TV ia o se moli maule si o mako kama male kele o mele le ma o mafutanga ai o tele ia ese foi mal tatu e kalesia o ia foi o se tangata e se na lo tangata ina i fa pe na honan tu atu le lotu i vi inga o le atua o ulo se tamae e se le na i vi inga o le atua o ia o se tangata e na i vi inga e mana oa ina ia mua lana whana wana e una tei ai le i whaia mai pese o leo whai pese e mua o mātou ai le i o mai i ia o ka whaalongo kua kaule aia kua se leo ai wha mai a koe sau ia o kalangaru mafukanga male tamaa o se tamae e se le alofa e iei teimi e sau ia se oke o ka mafakia ia ai ke whawhikai e koe sau whamaia o le oke o le alofa ala kua whapasi me le au ngā ai whao ngā me au ngā i o se o le mau pupu ulea tiu whea ia a whakai ale loko o ngā o maua mai kai muri e alo whangia le atua lo whainga malanga ia ka kou wheiloa i se kai meo luma wa le muri aku mākou ia o sua whai Yesu Tulolo tu, tulolo tautala, tulolo savana. E te fo leava mal falo alo. Se tuine tupa ia mo to mamalo. O tupa ia mo to mamalo la rio ye se talanoa. Ia o le a fine lo so matua lava o. Tiu fiario. Tapuala matini tiu fene. A ofa malau wale telo me a ngana maua toino. Ele uma. Alwatu ti fese fe au. No lole semta polo fitsa no antoin. Ola faya onga lo samu. Tele o me paso me cha. Pa wala le motifsile toin. Fia mama lama le amia male nganu. Sai milani. E alu. O tele ni mea ngau. Maala malama. He's a great leader. Ele é misi fal fasa o mai papel. Eu tu fer fan. Alo falisiles. Ina o maliu seu anco. Sa tu e tau a tsoro o mafopa. I mea na ia o mai. I mole lumana. Ai misi o leanga i luma. Ele te sei me mo se sei me. Sal no ese si me le anga. E pa wala le me ere no walu ya. Fia mala mala mati le anga nu.
O lea lau alu. Ai o le mamanu lea. O lo teo lo loto. O se mamanu ele me whainte tapi e sea. Papatai mana maruenga. O te fia lava o te whaamawai e maliu whaamawai e olo sui fua i ona taimi muri muri. Te alofa tere mo e anga. Whawhate tere la. O se ta mai tautua. Tautua le le. E mana o e whaime le le mo runga ai. Tasi lava le aunga. Ia whiara whani lona ai. Ma alofa le tasi le tasi. Te alofa tere mo oi. I le suafa skriso. Amen. Ia, i ele atua. Nei tu la le fiafi. Ia, le upua whaanga li se whaake ia fo ngia fiafi ka ungu mai fo. Ile iwa ai fo ispol kalamba le se mako ai. Ia, i o kau langonga fo ni me ngalo susua vai. Ku aku o kau. Ia ai. Ngaka mai ile ia rou kula ia ku iluma le malu ka po ile. Ile aso le maliu foi o sio kama ia o kama o leo so ila dio tiu fea ia salonga si fia o ko ia o e makua ile fanga unga leo ia o ngala le ngaka mai lo ku la i luma i o moli mau fo sio kama ia nga mau e fo mal fa malo si le ka nga fia fi le upu ka ima ko ngas ia a on ngai las ia le la fa lua ngi so anko sio ila dio ia vi ia le ri a nga fo ngi meu ka ko ma fu kai fo ai ole ia le foi tau tu so roma fa pia oi se fa sanga tau mai a ko ma fai ngo ko fa sanga tau ko le no ya ko nga fa tau ka ko ke ia ke a fai ke au ta tau maleri le se malo si anga o me uma fa pena ti nga e o fo ti nga le ta to ye ile ma fai ti nga le ona ave se mai lo ta to vai vai ia kau lai ko wa ai nga iluma ile kai lo langi wa ai le li malanga kai ka inga o kanga ka sili o nga lofa ye le ri o kanga ka vai mai e fa long ka ala ka mafai ko ia ia savali mo Yesu al kanga ka ele fia savali mo Yesu ai makwa sili fa long ka ia kanga ka langa ka kelongo fia le o langa la soi fu ka mi ngai ia vi ia le li ia le fu ku aku ia kele kangi fo ile aso so kama ile iselo i makanga maringi fa te nga fo ile aso ila dio ngai e kele lo pole ase kai mingo nga fa inga mama fukanga ma ila dio ki fea pa un mengo mangkua ile kai mingo sa wai ma fe lo ai makiu fea ia mai o kai mile nga lo iso nga kari ile o monga i ka wanga pesele fea ala mai si yang ada waenga ia nga fai ungo me e si mawai ia e sa o sole ka ke vai kwari ia o kala la nga le nga kamba ia yo le sila mama fukanga bulbul ki ufia o menga o ko ia o lui foas il fa vela ver ma ko ainga le fenga ko ia muli ai lolo ko sau e lole sau a makanga mai ko inga ma mai lo masimako ainga le ala mai lalo iso masio fon nala ri faias ka kele so fa si mako ai ma mai lo ma kwasi ko inga ia ko inga la a on ma kwa ko HRPP mau ia o ilario kiufe ia wa ula a
ia makua fast mumu ai ia mafingau e loi ngā le fiafi. Le whawhukai o le maua pāwaia mau ngai ngā mea mai ia kausanga e fia. I le iangi ngā mea ngā pāwaia ia por suo ai vi ia le li u mau se mea. So soangi e kongola ai. Mai se kalapepelo a ngā kako whawhukai e le li i meu kako mau o le ani meu kako i. Whawhukai o ngau anu lofa men ngā whai ngā malo ni kai. Ia le li whaafutai e sui lona. A au tai tai. Ia o tātou mafutai. Ia o stalan nā mai mafutanga. Ia male tamā ia ina rio tiu whea. Ia manuia telele. Wha ngā solonga al potalamba. Ia. Tai mole mano. Ia ngō olo ke sau ngewo. O pasi ke mi ke kaunga sau wai. Ia e mua whaftai le taitai e sau ninga. Lua raftai, sunga le tamat fale, mo le sosoani fo tamā o mafotanga. Ia, toro o le whaftai, ia, si matoa inga, mo le larono sua i le tamā. Inka e ngā whako si mo marukoi, ia wanga warma mo pai e mea naru i runga. Ia whawinga koe o kout pai e rea, mori. Ia. Ei, lua pulale, se whamutalanga o le mamawhitanga matamā, rua koere, lua pulale aso fie ka maare ia. Wale mea ika koe, e whai oku o ia. E mua i pua. Lou le sau le malu le o fia. Ia, nisi mea. Nisi mea le fie tamare au, o le awa maa losi. Whautua mai ai i le awa maa losi, ia. Ta tonu fo i kua koku si lale au i whatsa. Ke rega kai o mat whatsa. Ia, whamarurua koe pa ierka ko e kalesia. A kongo e au ngārngei. Ningei aso ia o mai ai. Ia la makanga rea. Ere koe misi mai. Tako mawhakanga. Tako anga foi. Kerenga whaukua met koe ingai. Ina whai pese. Ia. Ere kai au sau ai. Muanga whai mea koe mga oia uia. Ngā loa te whakua ngar koe ingai. Me kau pese. Sa. Lango sua ilang. Ang kālengi. Mea ngā wore e masiso mā koe a verang kāling. Ia, mea ngā ke rofo sio kamba. E ka isi as la koe whai e fuha. Ia ka ke karia marwhawhakai. Ngā raka ke iloar me o leilo fia. Ia e pe i o kumai a ka ika. Ia whai mori mauere e uso ko whawhingi. E iri ke minga sau i ringu. Ke ropora po inga i kai i ringu. E ra koe whakuria un mako a inga i kai a pia. Ia ere e se meo ke aluai kai a pia ra inga sio ki ngā. Ia a whanonga whaera se meo kupu mai kai a pia. Ia ngara ko whaera i koe a maia. Ke re ropora arma fua anga. A re se menga kupu. Maruru koe sio anti de ngofo mai yo ele sende kupu de pia ya enkanga yang kele le mea kele me ma ke mafu ka ko pare ka de sia manga o ai fai ya bangar pome mo e ngare no me fie ya ka kele ro po me de fie ko inga ya se runga kere mole vau me pe nga fango puaa ia wai lo rang fie ale o ke mi a ko le va me so a ko le rufu fai kura e ika ya ka kere lo la po la mbeng ma ko nga le fie so kam po fai ngo winga pe ya e
whaai mai fo e lau kangaka po. So la kai ia ma fo e. O lo manga ko ingo wa o mang fi ai. E le si mang fi ai me la fa mon. Ya. Au le la mui va de por ka ko. Ya e mangira va de ka so ko inga tai dava. Aftai mo le awanua, a talo whātu tai o sauninga, ia whionga i tamai tai sā, e me silpa ia o le au fia wa o fia mai nea fiafi, mōli mawina ia whai ngā lotu whaale a inga si o mātou tamai a tiu whea i la lio. Ia mo i la tō ele o sila fia lo ni tangata, o au o le o lo tina o pēsio, o le tō whawhine o i la lio, o lo tinalo o inei Samoa, ma futa ma si o mātou tamai a tiu whea, tau singa o le ainga. Whai a o masui o le whanau o si o tina, ma si o tamā, whai e se mātou mo le mau pu'u, le mātou fo i ma futanga inei Samoa, o le neito e ina o tiu whea i la lio, he is known to us as Uncle Kiuwhea, Uncle Leo, po o koe inga e kelenga mako wala au ai pe a mātou asi ai fōi i ngā tailo na lawa. So se taimi e mātou asi ai pe e o ai fōi e ewa i se afi, e sangi fia mai lava ia, e iai ale pito o mātou lana whali, e no fua ia e mātou i loa mātou ape alatul ta avale, e sa whai ai e mātou i loa lea tualai ata mai, a mātou o atu a whele whale o Antitina, po i le whale o Manta, ia e sa vali pe o nam tā ue se tasi fo i usu, e sa vali mai lava, whai tala, ia matatal noa i lava. Tele na wā winga o si mātou anko ele mwhai o na mātou whaangaloina. O se tamae talenia, i le talenia o le musika, pe o na sila fia e le toa tele, o ia o le whaipese o le mātou o whaipese nei vai muso. Ia e talenia le mātou a inga le mātou tina. E tele na tāpiano, ia o whanaunga lalo tina e le mātou tāpiano. Tele o taimi o ulai titi ia na mātou mafuta mai lava i le au whaipese, ia avea mātou i le au whaipese. O nai memories o le mātou anko. E taimi o te fia iai, e taimi o tele fia iai, o na o lele i tū, e a whai mātou pese, e whai saoanga whamatalanga. E o te mai lava pe a le leilo si ufonga po lau leo i lau leo. Ia o lana whanau, e le lei uma leo tamaiti. O lau tina, e le lei fo i o lana i o au, e whio lolo e le lei te le lau leo. Ia e te le alana whai ang kala pe a waku le whale, mai ele lei ke le lo leo ke le so lo kinga fa ku yesu ala ku so le ainga lo kama e aka ala lo kam lo kilo lo anko mo fa mai an kala ngai fa aka ya ele mali ele siku ya ele le ya e kausua e ai taimi maftanga alu matu maftanga e fo i taimi sa o no fo ai i si o anko i nga kai no fali. Mako mafukanga fo'i a o ia fiafi, o malwhai ngā loku, o whai mea ai kalkalangoa, maka TV. A whai fo'i a mako fiafianga fo'i a mako generation. E iai a mga ia, e fiafia whaakasi ma mako, kalkalangoa mai fo'i. O ia fo'i o se tasi o whai a onga ia e mātou. Mātou te sulu ai fo'i, taimi fo'i na mātou a onga ai. So soani mai i mātou mea aonga, ai mai se pia o i whai ngā la aonga po ni assessment se whai. Ia o seo anko lawa lea ia ki uwhea, ia whaapia fo i leo so seo tama. I tele lawa na so soani i mātou assignments ma mea whaapia nā. E momoli ai pele a nganga le whaaftai e le mawhai no whaangaloinga lo ngā alofa. O se tama o mātou ai pito sili o na alofa ia i mātou. E le alofa ngā o langa whāngau. E o whaasafua lo na alofa i whānau o na uso, ma ona tua whaafini. Winga o whaamatalanga,
A mātou awhi atu lātou whale, e wala aulan whanau, me sei puki, kenga leo sau. E le ngaka wau ia o le au vaenga umalea, whapena fo i le uso atau pūsa i taimi fo i asi mai. E whangalon taonga winga e alofa i whanau o na uso mtuangani. Ai pe whatuatua na ilo na alofa ilan whanau, ai a fifi alo na alofa ilan whanau te leo taimi. Ona toi taimi ina ua mātou i loa li mafuaanga o lona ngasi, sa mātou mafuta i lava. Whawhitai lava i lea li na ia fuai, na ia so mo ia ina ua mātou whainda ingal mafuaanga ia. Sa spend lava li taimi i manga ia. Le aso sā li babi au sa na o tea mai li whalimai le aso tōna i aso sā. Whafua se ina oso nei commercial asio mātou anko. Wa mātou poto mai al tai au ele i amatal sau ningon misa. Ina wala talata le au o le taimel misa, mātou wha maa vai. Ai atu iai. Anko, iala amako ue sau ni loku. Koe asi mai ko ngai. Ai musu mai malona leo tau le langona. O mai ai ka ko ngai. Mea nganga ka woso ai o mai o ki mga ako ki o mai uma i ka koko ngai. Ai aka ilonga smile o lele mawhaina ngalo ilonga smile. Ko inga ia le mawhaina ngalo oi whafkailo kau singa malo alofa ia i maa ko whanga o uso mo ko whawhingi. Whafkailo alofa ilo ki ngā. E iei keimi e lunga ala lo lua mawhukanga. Ai ke whaaloalo lava i o kua whawhingi. Whawkai wa e alu ai wa e koe whakasia umal ko o kele o lau ainga. Ainga o sio kako kamai a ki whia enge whapea fo i sio kako ki ngā ia pili. Manguia lo malanga alo whakele aku i kako ainga i lunga. In sofa Yesu, amini. Ya, maluia le aoa le aitu. Maluia le aitu le aoa le awhio whali lilo le. Yesu le kapina kuro. Whata alofa te tai o le sauninga. A mese le paia, le ainga le atua o tātou. A futa le netu la fiafi. Wa le sauninga whale ainga le. Tō whae ati uwhea po le tamāfoi. Hei mātou le whānau. Ia, o lo ingoa o Mātini, le tiu o wā le tama atina, o le tua whawhine o le tama ia tiu whea. Ia, o au tino fo i Christchurch, mo lo tō lua, ma le mā whānau tama i tō lima. Ia, e whaisau whamtalanga i whaisau whamtalanga tama. Au no fo i New Zealand o te māsangi o asi a kilani. Hau so i fua sia u anko ia Paulo. Ia e masani lao na mawa soa i masia u anko le mato a inga. E talo no ai foi, i mato a inga nei vai mosu. Whaaptalala e ali suafa ia le tamai nei a tiu fea. Whaaptalala si anko ia Paulo ia le tamai a ila lio. O le tamai i le sio na vai nganga o le matawhiwhi. Alu e ta ili. E whamatala si o ako mai alu taele. Nā rua la ia pea e lunga le o le koko e. Whaafefe ia si o na uso lai titi lea. Ia sātau whasi ia lona tamao tiu whea. Nā aso wa o ila lia o hoi o se sangata maalosi. E le lei fo le fusi o le tama nei. Tili fo i ona rasi la fia uma e le ona tukulanga i vai mosu. Te resi la fia foi le to fai ati fea ia tamai a ila lio. Ia ole pe ona ta ua foi le anko ia tino ia le talini ta alo le tama. Ole siana talini ole tapi anu ole fai pesi. To si la fia le to tele ole mato ainga e ole talini le ole ainga le lunga tua. Ia le maua foi le tama. Wa ole si talini ole mato ainga. O le kāmuta, le pe e mau o le si matou anko lea ia tapuala Mātini malana whanau. I whapena la le matou lau
nai whaasua foi na moa mai seo anko ia Paulo ua whailangi foi le fōlaunga ale tamā ia Paulo. Ia o le luafe ma le tolu na maliu ai seo tina ia tina. Na maliu seo tina il whale mai. Hao ta oto ia tamā ia tiu whea. I le potu māsani lava o le potu whaatasi. Ia sa ile po lenga sa mato whaimalanga mai le maliu seo tina. A le whale mai lava le tamā. Ia mate pisi lava e ka pena le maliu seo tina. Ai pisi foi le mato a inga sa ili ia se tulo ini toto. E sosoani le whaatafu ngasi al tamā. Sa moa fusina na malosi. Sa i tua e fia wai lava le aso sio na tua fini. Ia to yo o fili le whale mai. Ia aluai foi pe tolu masina. Wow, ian wali sa maliu seo tina. Ai to e maliu foi si tua fini o por ka tausonga ia tea o le tua fini ia amanda. Yo so to sao e foi la ia. Ia mama futa e foi le matuba futa e foi le martama. Wa o sao la ki sao la mai ia ile chesi langa chesi yu saida ma chesi o pili. Ia onga ole maliu amanda. Sa fa pe le to ina ia bo muatu to itite o watu fa pe la ina foi vai tau wa e kula vale le mai o le tama o le vatili ona ti ngā matau ave mai ona ile nei mai ai matili loa e pole alo na whaatafi ngasi lea taimi ia le amatanga o le tausanga nei pe ona ta ua si o toa fine sa matou whaimalanga mai fōi ona o ni no fofoi o le matou a inga tua sa matau ia paule sa o whaimalanga ua no sawa o lato o whailoa i te māwa to ila na ofu. Ia sau whaila i o sau. O sui a neiva le ngā taimi. O tala noa mai e tea. O si i mai e tea u ia le container o iai uma ngā whal mātou a inga matusi. Ma tala noa me o tusi ia sa mai lo tina i a tea. Ia ma tartan whaasoa ma le mātou a inga. O peo nai tala ngona iai ai o la ngona esto ina o tau lata fo isi taimi. Ia whapena i o le whaingatai o le mawhtanga maritama e pe o na tāu al tō tele o le whanau e mesi o tausonga. E au inga le tamā e ngā melona alofa i lona ita e pe o le mea na umai tau ina i le umalanga lea. O le la mawhtanga masi o na tali ia ingeliko. E ngā lona mako kawhaonga i kua. Ai whai male tō ina whai masi o tō whine matua. Whai engeliko sau ka keo, a whai malito ina. A sau engeliko ka ko wa ureal. Whai ku ia silung maloro engeliko. Ia mako olo e tua, uma mail mata whaonga sau, matu fo i mai whai mato i ngunga. E nofo mai fo i seo uso e engeliko. A whai mai, e siling e so aki o aungi e sau i. Ia o lo whai la whai si a mai ia le seo uso leo si maku mafuka fo. Ala kua skama sianga wainga, sianga pusa wainga. Ia sa fakia e kama ke fia mafuko si o so ko iki foi o mai ia ko inga ngai lo ele li ngal me ko fai ave kada kala mo mai lang ko pen kwa o mele ko ngi ia nali ave le kada si o so ngi le fa tangal mato inga na fia ia mana e fole na afia fi mo e foi le maftanga mato al fa nau male tama ia tu fia manu ia tele lau whainga malanga, ia lo whatele atu seo tina, a mesi seo tamā, a mesi o tiuwhea, ene ma Pili, a Paulo, Marta, ma o Toa, Silia, o Leo, a Tiliana, mata toa inga, ma lava, ia ngā leile atua, o la atatalo pia molo wanganga, ia mo oso wa wanoa i le langi, ia mo lo whaloa lava whaaftai, Mālo soifua, mālo langa māngi tūlau la fiafi. E mua o no whātālofa, la sungu le taitai o Sauninga. Ia whapea, le sungu le tamarwhali. Ia ai meise le lava loa le tato maftanga ni nei tūlau fiafi. A wā Sauninga mua tama, ia tiu whea liu. Ia, oro nei tangata. Wau oro ingo e noka.
le atalii asalele tapuala asalele ene o le uso o le tamale taoto tuilu mai o le ana o loo tulaʻi faailoa se matou gaga faafetai i le tama tusa ai ma oaʻoga ma mea alofa sa foaʻi mo i matou o le fanau auā le tautuaina o tonu nuu ae maise e kalesia ma aiga e le umi se molimau ia tufea manuia lau faiga malaga ia maua saunofo mau nofoaga mau i le lagi auā nisi o le tatou aiga o le afu o atu a ia manuia tele le sauniga soifua mai manuia Faafetaila ma le avanua afio le Iesu Keriso i nonofoaga paia afio ia tamaitaisā faapea foʻi le mamalu lasilasi o le tatou potopotoga lenei afiafia tulou lava ia laʻolo ia oo sesi faamatalaga ae o lea sina tamaʻi mo le maupuʻupuʻu lava mo le tamanei ia o loo igō lita tiufea mai ava o aʻu o le tamateine afina o le tuafafine o le tamanei e matua lafina e laitiiti tiufea ia o te tulaʻi ona e na asina tamaʻi mo le mau lava se o tinana faapea ona faao mai auā si ona tuagane ua le mafai ona paau mai ona ua le tutusa foʻi aso ae o lona loto atoa ma lona agaga atoa o loo faapena ona au ai mai tatou uma ua le faamoemoe le tamā ia tamā ia tiufea o se tamā ese foʻi le aga lelei agalofa ona uiga e ese le faagalogatā e i matou ma le fanau a matou malaga mai niusila o le galuega lenei tamā i taeao uma e usu lava i taeao auā se matou iputi se mea ai faatau mai auā se aʻu fanau e tinaga fai atu ai e aua le popole ao tiufea e lē mafai ona ia e lē mafai ona ia tuua e ese le loto alofa o le telo i matou uma le fanau ona tuafafine mo na usu e pei e alofa silisili atu ai le toeina ia i matou i loo lana fanau o lea faafetai mo mea uma tamā tiufea ia manuia laufagi amalaga o loo alofa tele mai ia tinai afina matou te alolofa tele mo oe tatalo pea ia ma ua se nofoaga mau i le lagi faafetai mo le avanoa a o lenei taimi ia o alo ma fanau uma ia tiufea o le a faapena ona usu atu le pese auā se latou saʻasaaga mulimuli lava mo le tamā nei faafetai Ia malo soifua se i whawhesiri po ai nei tangata ia o au o le Grandchild Latina i ini susitina le reita whea o au o le kama aida pu asinga mo le mau mo ko inga le ka o mai i o kafa o ka inga ngi anko tiu whea i la leo sa o momole maul matu ainga e lua o ngā winga. E le si winga o ke fia ai, o le si winga o ke whangongo ke ri ai. E lua la ngā winga la kaunai whamakala i ka ko ainga uma. O koe inga, i ese mare maa losi fia ata, pe awa i mai wok lako ma se kupe kuilonga rima. O koe inga foi, a whapea o lako ma se kupe kuilonga rima, wo o piko i lunga le lisi mai langa whaanga uma. Ai loa foi koe inga wok le sau le whale, mai le vai aso a ko lo ngā luenga. Watulo watu langa o lo ngā luenga, i o wataimi uma. Ia o ke foi au e koe inga. Ar koe inga foi. E o ki e ngā ngai o le alofa ia kia. Ar kara muri e se o koe inga ia kia. Fuatai.
Fai whalelonga luenga tausio mātua e ia tūna fu whialofani, mara tatu ai ngā atoa. Ia paulea so muni mau mo oi, koe ingo, kai lawa i lo lofa, sa whai mo wau, ma lo whau tua mo wau. Le wa o tene le ai, se ka whiloa i lunga, sai lawa. So mai mama. Eu suka mai. Alo fatu pa ia mo malu ta to afia nevia ai le fa ia la mo mau ka mo pupua se bala au ka sia pe pile pe fa inga e su mai e fa ka mo mau pe si o mo pe inga fio mai ai le fa ia la mo mau e mo no fatu lo le no fanga lilo le li nei mal fatu road fo i patalo fatu tamai tai sa ia ai mai se yo ngai amatai patau ave ia ai mai se to fani ngam tu ia to ma nga un pa ia mal malu al tatu maftanga nei fia patalo fatu fo ia fe puliai ia mal ai ngoi au Josefo mai le wa ma tau fusi ia mal tatu ai ngom tiken patalo fo sina mul mau pupu lava mo lo mai atu si vai ngalen mul mau ni ya ese I fai pe si of ta fai tai au mul mau ya lo wal awatu sia pe pi sau matu tu atu ima fai ma mul mau ole e lua nai vai ngai fai la mul mau le ya tiu fea ila lio la mul mau e o se taimi no mai le yo matu tai pe se fai la mul mau au wale matu fai a onga tala aure to fai a tiu fel taimi o mato ngā lui ai lua nai vai ngai fia fai la ta moli mau ole ngā taile a ingao tiu fea ia fa pesi mato o foi pesi vanga mo mua e fa taile ya le alofa malanga lei ya tiu fea o val au ile tua sang tau sia le ai e sa uma muli mau na fai ia matou te pi at fo ia ile I muli mau ia ile ngā taile ai ngau tiu fea ai nai me la iti lava masalo le mantua salo le ia se muli mau ta wain vanga mo mua na mai lo tiu fea ia on fa sa mai lo lia fo mai le in tau ma fa ava al tele o te mi mate o to ina te e ia longa no foa vai loai no fo mai toi e ngalo e tiu feo mata vale lo lo ya le tu mai la lo foa le se fan va via le tu ale e ku lai ku ala ma ke lo ko ale ya fa ku le ya po la mu ngai la fa ngoi a ke mi ngau fa sa mai fo mai o nga au ma fa le a vai le no ngas le lua le si vai e il mat fa la bela vin fa ngatai ele me nga tu
e ilanga atu tupe, e ilanga telefon. Lua tualanga ta avel tele, le tupe sa, le nga atu sa moi maia, ave ya mal telefon. Iang ave loli e su el fai pele. Ia tulo wal tatou ainga, fa mal fai pele o tangata la wal tau ainga na, e o mai nei wal was to ina. Le to e fe lua ai mal atu tupe mal telefon. E le lopo ai wa mau ai. Ai, whaftai langa leima leo lo fole tu el matu maftang. Me umai e sa muli mo el whanau mani si le ainga sa o le lei. O le si vaenga, o le matu o fai pesi. La ula wina tu tangata sa matu ngā lue whaatasi matiu whea. E fionga ia pātele moi, ta sina fai pese sa sosoani il matu o fai pesi. O le whanau atuli atu ma le sina. Tulou lava swafu matai o Paulo Ioane ia ma sista lei o i Christchurch. Whanau a tavoi, au la mai tavoi i e tamo i Neriku. Ia ma le sunga le li sosoani a set whanu. Tasi le tala au le wai nei nei taimi al mato hoi pese. O le sunga ia matai. Salo e wala mai a tapuala sa lele. Ma le lato vangas. Ia ma a mana tua nisi le tamale swafa ia si o fatu ma tausia. Tasi na tangata mua sa whaia onga whai pese nei. Ia no mai lola i ele. Ua mai tiu whea. Wale toi mwhainto e tāse la au. Ko whai mai fō mai e. A wale toi tango la o langa e wi la ma spakai whaale tonu al fatu. Salo le e ma ua ngasi fōi. Wale ala na wale toi mwhainto e whai e tiu whea ni pese mu toi tā. Ai a la e sa tā tā le taimina. Sa whai pese i tai sa malanga. Salo langa whai pese muli a lea ia. O koe lele yo Gary Mkaulafu. Salo le wanga la i o le kākar kaimingi. Ia ma le sunga le a maunga Scotland le malanga mai ngusila. O isinga sa makwhaya o ngau le so soangi le. Ia ma si o vai whakau wa ai so soangi la vai mako pese. E o mai nei taim. Ia ai mauli whaftai tele la vai le. So i fua ma le au ngā tiu whea. Ia mai si le nu o le e kāle sia. Ia so se mea lava sa au ngai tiu whea. E sau kala. Ia ele se kala kasi au pepi o kai au e whailangu muli mau. Ai whafkai tele la ufionga tai tai male. Pa ia male malu tato ai. Kasi lan ngai pese tau lafu. Umai. O le pese ni. Sa au ina ma tai tiu whea. Salo e lela kua kurungon lau papa. Wha umakoila muli mau. A whatai lau muli matua wandoa.
nisi mo ni mau toe va mo tatu te. O le moli mau, a le ainga tamā o tiu whea I la lio ene o lua tuanu. Ainga sa funga I paongo. Saunia e funga I paongo to whaitawa a whalome. E ui ua le mawhai o na ofa atasi atu I lauto e taimi I le ola nei. A o mātou loto ma mauli lilo, o loo ti ngā ma mawhatia whaatasi, ma si o tatou a inga I Samoa. E whaatu loa tuai, ma le anganga ma walalo, ma le awa tele, I lau susunga le taitai, susu e pāpā ao le pa ia o le au whainga luenga mamala le atua, ua awai. Tai nane le pa ia mawalunga o le nai tu tele o le ainga tina o nai o matou matua, ma le susunga I le matua I a tiuwhea I la lio tiuwhea. A fio lawa fionga le tama le fale, lawa fionga mataia, ma le mamalu tele o le tatou ainga I vai moso. Uso matua whawhine, masi whanau ua tu ua. O pa ia fo'i masao le afio anga nei, a wao na maota ma malaitau ave, ma o na langi tapui. O te whaatulo watu, tulo ia ma tulo na lava. O le awha apupuu se moli mau, o na o le taimi. Mua mua, sa usu maifunga I paongo I saia o luatua nuu, Ia makerita le alo manu le ua vai moso, whae ele ngafa, tiuwhea ene, lome funga I paongo, maisi. O tiuwhea ene, na tupunga mai ai, po le tua a tamā lea o tiuwhea I la lio, lea ua walaau I ai lo nā li I whaola. O lome, o le uso tu ofe o tiuwhea ene, e whanaua au nei o funga I paongo to whae to whaitawa a whalome o loo nonofo I si o matou a inga I lua tuanu. E le uma le fia moli mau I le uso I a tiuwhea. A wā o le tangata e osi a inga. O le tangata e le taumua alo I le osi o singa o le a inga o le tamaolo na tamā I lua tuanu. So se whaalawe lawe e tupu I lua tuanu, e le mawhai o na misi, pēla aloa ai lana silasila. O winga o le tangata na te mālama I lona ainga ma mauti noa lona whaasinamanga. O le tangata foi e alofa ma le whaamaoni I lona ainga. E le whaapito foi na o lona ainga I vai moso nei, ai na te sila fia le lei foi, lona whaasinomanga I lua tuanu. O le uso e whai mea lelei, e whai mea sili mo ona a inga. O le mea lea tiuwhea, e whai lo leo masui o lo a inga uma I lua tuanu. O le a inga sa funga I paongo mātou te whaafetai te le atu. E le ngata I le tauosi o singa, o lo tatou a inga I lua tuanu, ai whapea foi le tau singa o si o tatou a inga I vai moso. Ia vi ia le atua, ona o tiute, sa mawhai o na whaatinoina I lo tatou a inga, le nuu, ai maise le e kalesia, malenga luenga pa ia le atua. O mātou mo onga masa awhiawhinga, ina ia so olo pea le vai a le tamaita I lo tatou a inga. Lawa fionga le tama le fale, lawa fionga mataia, ma le nai tūtau langi o lo tatou a inga. Wha ma ngalo le uso,
vai ane le suafa o lo tatou ainga. Tiu whea, sau ia e alu, e whaile fina ngalo tūtasi o lo wali I whaola. Mātou teno nofo, ma le loto te tele, ma le fia fia, a wā ua pule pea le atua I lo soifua. Manu ia tele lau malanga, mātou te alu lofa tele mo oe, o lofa anga, mai ia funga I paongo, to whai taua a whalome, I ni usila, ma lo a inga, sa funga I paongo I lua tuanu. Pawhitai. Ia lava le atua I nei a fiafi. Mua na o whaatalo pātu li sunga ti a kono. Ma malu I tamai ta isa ai mai se pa ia lasi o sa moa wao fia poto I le nei a fiafi. E moli mawina sa uninga o sio tuangane po sio cousin. Ia ti whea ila lio ene. O lo momoli mai alo whaanga ma wha mai senga o ni isi o tatou ainga mai New Zealand, mai Amerika Samoa. Ia le ngata po I leo ni isi o tau songa o lo alala I nei, o le mawhai ona whai atu se moli mau. O au te sau mai Australia, mai Brisbane, o lo o ingoa o mai Avalosa. Na o maua le tala ina ua a mia le atua le soifua tiu whea na langona le whaanoa noa. Ona o se tuangane e ese lava ona winga I lo tangata. O le ala fo lea o fia tu la I moli mawina le mafutanga maia. E le mafuta so ai o taimi e mafuta ai lo matou ainga tina o inae maua I le mafutanga mawhanawhana ma le nei tuangane. Ona winga tau saafia, mata ata, loto a lofa, anga malu, e file mu, e le ngā o ia. E le mawhai o na ngalo ia tau atua masi o matou ainga uma, le ainga matou ainga tina. Nei I fasilingia le nei a fiafi po le ale, fesota inga. Ia o au o losa o maiava losa o le tausonga o tiu whea lio. E uso mā tina, e matua si ona tina ia pili, ai lai titi lava si o tina. Se whaisau tala I le mātou, e peso o tai tele mawhanawhana, ma whea alo whani le nei tausonga, I le pito leo le ainga o si o mātou tina. O le winga o la o whaamatalanga o soifua mai si o mātou tina ia le ala Iosefo. O lona mana onga I siana whanau o lana whanau. Ina ia whaapoto uma mai e tausi ia te ia. A tono iele vaenga la iti le po tupulanga lona tolu leo si o mātou ainga. Ai o tupulanga lua leo si o mātou o iole. O le tupulanga wha leo si o mātou ainga. O le tupulanga tolu leo wa iai mātou. Ese le mawhanawhana o si o mātou mawhutanga. O na o le whātaita inga na amai au si o mātou sina. Ia mātou nofo whealo whani. Mātou ti o mai whātausi tausi ia te ia. O le tala le nā I le mena so sesi lava o mātou o malanga mai. O le mawhanawhana le nā o le mātou mawhutanga masi o mātou tuangane. Ia po le tō whā ia ti whea le nea fiafi. Mai se le nganga o le atua ina uso ia pe si o mawhina. O le o awai, ele o malanga mai le uso ia whina. Ma le tuangane ia tino. Whaapitai lo tau tua. Whaapitai lo tau whai ainga le leisa o tau tua. Ia tiu whea le teita ina o si o tau ainga le nei tu o le vai. Wha maa lo whaapitai le whai o le whaiva.
Ha mai se le nganga o le atua I si whanau pele. Ha pitai I lo tau si matua. Ha longo I neia fiafi lo tau tinonga. O se tamasa wa. Au I nana afi ailo na lofa ia te o tau. Ha pitai lo tau si matua. Ha pitai lo tau singa ia te ia. Wai umalamanuia. O te tolu neia fiafi. Tiufea. Manuia lau whainga malanga, brother. Ia mau a sau no fuanga mau I le ola e whaapapau o sau nia e Yesu mo I tātou. Ia manuia lau malanga. Ai le ngata I lea. Whaapetai ia o ngā luenga whai. Ha manuia lea. Wa whaamanuia ina o I le atua. Whaatamau a inga o ina o I le atua. I mea lofa mataleni watu ina atu ia te oe. Whaapetai lau whai a inga le leile a inga o sio tina. Ele ngata la ino si o tina o le ainga fo si o tama o le aso na nafi na matou loa I le mesia o nei tuangane o se tangata fai mea le lei se tangata o si ainga whaafitai tele lava tiu whea I mea umana e whaia mo si o tātou ma whaia e ila si o tātou ainga ia fo iatu laravi inga I le atua e whaapapau ia soifua. Amen. Ia te whatulo atu le ukalistia le nea fiafi. Whatalo whatu fo I le mamalu ma le paia tato ainga e maise lava. Ia sunga ti a kono. Lita moala si o tina I to lua ma o si o Fia lava ona o toi wa ai a maua ma se o tuangani. O taimi umai o mai ma o ma se o tuangani la tamai aso tau sanga le I vai moso. E mai lava se toa ina le whare mai o maua wa ai le whare mai. A le fui toi o mai maua le nei tau sanga. O whapena whinga ngase ia se matu tuangani pele. Mai aine le suafa ia leo tiu. Leo whasuafa ina ia tiu pia leo. Ia. Ale asto nai mo ni mole ale na whelua e maa ua mase o tuangane whapea I longa ma te inei nei alai wa te atu I tua le whare mai ia fia lava ni matu talonganga o fia foi ma o ma tuangane o whelua ai a o loso I fua ma maua pesiona ma alose ai o le aso lua e aso lulu o ma ua ia ai ta o tu loa se matu tuangane pele ia o ma liu ia ma ua to I foi le aso lulu ia e whaingata tele, whaingata le alofa. Langa ese mātou, te alofani tele mātou. O le toto mā anu na o ina I mātou se mātou grandma. E wholo I lama mātou. Ia ele tea mā ua. I mā ainga o lo whamuni mai. Ai nofo lama, newa mātou na nofo lama I nisi lua mai aso. Wala to e tolu aso ato al mā masina I nei. Ia. Tari atu a te vai atu au le vai aso vai malanga au le aso ngafua I ona ngoino mo tu mai whawhalo ako pau le ko lua wa le vanga sau wa pat ele ke a u so kasene e lo fa u silia ke a u so ko ngenge ya tu fea I malia ai ane le suafa ia ele ngalo se o mo ma pupu la ma malia tu Mua whainga I wa vivela le whala ia e se o muli maupupu atu la me se o tuangi. Te mina malanga tu mai New Zealand. Ai le whaise la to lua mangotu matino. Ai o whato a lusa fulu lua e ara ia lioa e be le tititino. No atu e le ngaluenga whawai taimi ia la ua. No atu la ua ma le teinei nei vai moso e vai au malanga. Vai malanga ingo. Matu la ua no foi
i nei pia. Ai whaalongo ia o i Hastings, o la eina i o te i nei pia. E le ngalo a ngā walu lava mais ngā i o tua ngane, whai ngoa o tua ngane. Ia, e le ke a o le kengi le ngā waila o whak, mai passport o ngai o kei, e ngofo mako, e whiua i kai mai a passport o ngai o kei. Mako ngofo le le kolu masinga le ngofo, e ngai ka mai piki le apu. Ia, ngā mangu ia i ala ua le alofa i se o ko olua i a lio. O tino, e whako, le me kei kai a tino. O mai aku, e kukusa o mala ua. E whapele a ia i a lio, ai au e lofa au i a tino. Ia, e ngā le lei, mama ko ngofo masi au, ngai o kuangange. Ia ngā oma le le tolu masina, ia, toi maumole le mai se o tolu ala o toi whahoi mai. Ia, se tala no atu na le mato mafutanga fo New Zealand. E se le alofa o au nei tama. Ia le o matutua fo ila uma fai le a inga mana. Ia, whaftai le tua vi, ia le tua e tō whinga umai mea umalava. Ia, whamatua i lava le whamai senga fo i ne a inga. Ia, mei se lava le whanau, ia maua o tō le loto ma whanau le eli. Ia, e so soani mai le tua e nea fiafi manuia tatu a fifi, whaftai man, nea manua. E momoa ona o whātulau i le whia o Iesu le Eucharistia. Te nane i taftawhane lana sunga le ti akono. Ia mai se le tua inga sā. Le ngāta ilea i o pai o ainga mamalu le nei nuu o vai moso. O la o le tae o tau pai ane te wa usasi. Ia o na whai le malapi o le tātou mafutanga. Ai oa o le si vai moso o liuli. E luani vaenga o le saifuanga o le uso nei, tu rau tiu whea. Ia lio o te whietala noa iai. Ai ao na motu le pāu wa sila fia. O lo tangata, o lo ingoa, o te ingoa mai le ainga o lo tina i whale ula o asanga. Ai o te ingoa mai le ainga o lo tama e sa mai a maile. Ai na whanau lo tama i sa fotu la whai. Ia Ioane, o Ioane fo i le ingoa o lo tama. Ia, sa o fo i le ngā luenga. O le winga o lo talau o wha ingoa i, ua avea i le lua o ingoa. E whai ma tai mua o sau tau talanga li nei aso. E moli mau i nai le uso nei. Tangata so e fua e lua vaenga o lona ola, te tulau. O lona o langa tup wae, tala vau. Ia ai mai se lesi stepu lea wo o iai tiu whea. I le suafa, tau si ainga. O lio, e lua vaenga o te whitala noa iai. O lio, o se ngata e maa whana le mato mafutanga. Tasi tausanga o nai masi nai matua ia lio ia te a. O le ingoa leo te whai ingoa le teimi nei o lio. Le taimi o talavou. O lio fo i o lo uloa e, to te leo tō vai moso, se tu lau wale ralwhanga. Le tātou nuu o vai moso. O lio sa taita ia le kengi a vai moso. Lau loa tō te sila fia le lau tala na. O le whamau ninga o lau tala. Ina ua wa o ngai sentou. Ia o te le fia tala atu na ua o ngai sentou ai o le ona o le tala anga o le tangata. Sa iai le kengi a vai moso. Ai taita ia lio. O te leo iloa po i nei se uso sa o iloa i lea o ngai. Lai titia ia o pita vai fale. E o te talosia e mawhetau i maleuso. Na o pingia la pita. Na o fasia pika wae. O le wali ia mai i malisi. Ia e pei
E whaile la ko vaenga ngai, pe o la ko e pule ia St. A o mā kongi ua o ngai St. Joseph I leo wā. Ma o ua nga sa wai. Ia, e whapalo pēa la leo wali ia mā kongi mai kua. O leo langa ngaka lea e whai atu wailau kala. I ngā uwhasia I pika. O ngā sa kaukala I kiki kere ngaka se kulou wahari ka komar. Ia, ai o lesi vai aso. Ia, o le kaimile ngā. Whai sa masangi St. Thomas and Mary's on combine. Ai whai a whileki. Ia, o le aso ngā sa whai le mako lunch ma le mako. Vaenga ngau iai le lanu samsama o le danaat. Ia, o le mea watu. O lai whai le mako lunch. Ia ai, so solo mai lau ka mo pika. Hey John, okay, tikilo ako si uso pika. Faku olea, ai fa maile kala. Olenga usau e fa maile uso e ke alako. Ilo uma fau ingo fai mai pika fa penga. Wa ulo ale me la o ya onga wa uloa. O le kengia ka mai ki vai moso o le awako. Le wai oi me sa fa il makwa feliki. O fe ku ya pika o fe ilo uso. Ai whaasingo mai pika. Sa iai le garden. Asko ingo kesimia yaso ia. O laukana ngua ku le valus fukon. Ioi. Kasi iwa valu kon. O lai whaalango mai ia lio. Malanga vaenga o loa peko o lima peko ongo. Kamiki. Vai moso. Ioi. Ai whaima whaakura o la uso la. Whaimai la kala i. Wako elenga o la uso. Vai o lio. Ioi. O le ingoa le kika o vea. Le ingoa lio. Sa whai lio makai kai a kupulanga I vai moso. Ngau koe kua I lunga u ka mua kule kolas ka mo pika. Koe koso ai o ia lio lau kala ma le mongi. Ka o le mea o ke whia mauai lau ka mo pika. Au ka ngau kua se kuloa le malu le whape whaia kua yo sa umimika. Ai ngalanga o le kala anga o le kangaka. Ese ka ua. Kosolo pika nga I o, kola nga I o me lio. E kilo mai la lio, le fiki aku lau ka mo pika malanga. Ea, whakura lau kala ia lio, sole. O mea ia leko ke whaia. A whi mai langa kala. Sole, se whapea hau ia po ai. Oi. Ia o inganga a makaile ma whainga wo ma se usola I kiki o pika. Ngā maka ile maa whanga fo il maa o mawukanga e le I koe oso mai pika ia. A penga o whai aku le kaiminga al kupulanga al ngaka nge. I o lenga maa ua fo I se whamakalanga. Pa peo al ngaka le le la fusu. O ia, sa. Ai ngā o inga ua uma inga. A ualu ingi sila I le valu lima. Ngā o kuwai sa mo inga ngā moka il maa mawukanga malio. Ia mākou sa māsangi mākou māwhukai kau fusi. Se kasi o uso, kau so ngā fo I roso ia sefo. O mākou nge ko kolu, ia ai muli ia mai a se uso lai kiki ia tino. E māsangi o mākou ka whawhau. O ki whamalulu ako ale malu ngei, a whai ua vera le whala, ia sanga vera pe le whala. O ngā o le koe kaimi ngei, mākou ke māwhukai ma le uso lea. Ia e whamalulu ako a. Wa walunga ingi usi lau whalonga mai ua ngofo ia lio le suafa o le sa kiu whea. O le sa ale ainga sa kiu whea. Mā koe whailoa ilo malio inga ua malanga ko ingi usi la. O inganga uloa ngai le sui o kangaka. Fōlinga o kangaka maanga anga. Wa sui le hula vale le sa ia I le kupulanga. Ai wa sui I le whamakai. Iuso whalo alo kele ia lio I le ngaka o ke lai kiki ai mai se ao mako uso makua maku whawhinge makua. Whalo alo kele ngaka. O le kaimio ke leo kaimio ke sawa I New Zealand ma ke whailoa ia malio. Ia ai. Ia. O lau saunga muni al kau sangal na. I le maasinga whange o iulai a makang o iulai. O ingei. O lako lo mawhailoa.
O lea o ke kapenganga o le family reunion na mako ainga i le lua iwa. Ia, whawhikai mai le uso. Ia kia. I le kaumawhainga, ia whakase whaimangisi o uso mako whawhinge. O langa kala, ia asanga, ia malo la vale, whai ainga. Ai ola ukala il pōni ngai. O ke li liunga le karanga. A liong whamai kia malo whai ainga. Io mako makua. O le kala lio, malo whai ainga ia kako. Ai ngana ngali leil kako whai ainga. Onga o kako makua. O mako makua. O lo ka mai pi makua. O ko ange makua ngā pi. O mako makua e ke le loa se whaalongo pe misa sisi. Io, o le mea ngai sila whiele na ia uso mako whakapini. A le seta mako ka fusti. Mea sa iai ia so mako. A ia le ala. O lau loa la whapau mai i se mori mau. Lio, ia o me mongi a mea lea o ke kalamo ai ia ki oe uso. Ki whea, whawhkai kele. O le songa kele lea o maua mai a oe. O le whaonganga lo kalengi, whaonganga lo kangaka. Fia kukulanga mai moso i mutka ia ki oe. Anga, tonga lo loko malosi, o lo whamapoko kukulanga mai moso. Sila fia le lea kako ainga lo whai ainga le lei. Sila fia le kako e ka lesia, sa e kau kua. Ia lia le swafo le ri. Lo kala le mo wharoama. Ok, walau i la kudu. Whawhkai ki le maro ua moa. E pupua se whamukalanga. Leo ko keleo mai ana mo mawinga ai no kingangi ki ka ai malupeia le ko le awa ia fio fani o lilo ka ko moli lo kapenga kulo o ki fa kulo foi le fio foi la fenga luega lo fio al ki a ko e mesi ko mai kaisa yo lo fio a kuloa le fio lo fio al kamal fale. Lo fio makaia. E fa pe fo yu soli mal malua hoi. El makua ya pakawawe. E fa pe fo el malu la ko loa ya unge mangu lewa. Mal fale ngofu. Pe anga o mako fayaku. E pupua se whamukalanga. Wale usunga whongo kalenga ia ki whea. Se uso sa e se wharo alo. A mako poko ni mako aingai, kafusi. E se wharo alo ngei. Wal me mongi aia. O mako aingai ngā solonga maia. O ki whera enge. Ke wanga le ambika. Eo ke kulai a kuai. Ia ma whale uloia, sa wari. Inga o osu whongo ke wanga whirpo, ka peni. Ia pe o kulanga ngā, mako kulai mai roa. Pero leo ki whea, mai moso. Ai ole. E whape foi, lo kulai mai. Ia pe awen mako whamu muan man mako whalualo. Ia kuila epa. O le alo le maria koa. Ia wa o le ulu makua foi ngā ai ole. Pat kamalea. O le makua ngā i longa. Ia peo si kalaku lea. E se whaaro alo o le ngei kama. O ki whese kuloa.
Ia kamo ki whia. E se le alofa. O angi mako mea e. Ia karua ngei a. Ku whinge ia Paulinga, ia Amerika Samoa. Ia sa kau fufou e mako ke maranga. Pika yange, ia wale e wanga se ngasa. Le mafuenga ngou maranga. Ia le ngā le langonga fo iole. Mika hoi losi a ingo ngei. Kalainga ia ki whea. Io si mako kalaku le umi se vamu kalanga ngā le nganga lava. Ia rango pai alofa ku koi. Umi koi le kako. Ia pre mako lea so soku mranga pa roro. Ya, iya ni. Thank you ma. Ya, sano la fa what's from Talamane. Wa'u o la finele o seve ia mai le ito le bil e o mai le isi foi o matou ai na mo mau mama tina matua o lo tula la nai sa no famo ma fa pe se mon ma e pizza na ngor fa na si pau le o matou o tula la na fia mai matou mal fa nawa a tiu leo. Pau leo whana e tu wasi e tu ni. O le tangoni lama lea. A te niu mai whane e tu noi lam ta. Ia lango langa i sini a mua mua lea tani leo. Ea ma te mafuta ne. Ia beita. O te miu mai lai asi tu mai toi. Ia ma mai whila tupi. Ea watu ai tama nei. Ai o lo fia moli mau. Ina ua whale tonu le a inga foi o lo nei tangata. Sa o fefe o te mafuta tuai le matou a inga. Mai o le talamoni lea. O le aso lea na sosoa ina ua atoa le vai aso o iai le whawhitau. O ti ufea na mua mua o tulo iatea. Ma o tuai le upu whaal tama. Ma whautuanga whaal mātua. Ina watu la il whaafitau li lo ni tangata. O le mea nai, e sel whaingata. O te tuasi asi fo si o te mauti uwhea masalo le mon mau ai fo le whanau nei i se pangi keki. Ia ma se vaenga whapena o te asi asi mai e tama. Ai o te fia moni mau ala. I le la mawhtanga malona tōrua. Le e sa maasani o na matou mafuta i o i tau fusi. O se vaenga lea. Peo na sau noi foi nisi o ta mama tina matua foi le matou mafutanga. Pe a asia mai tina matua o madia. O le asia mai lo madia o ipe ma te mafuta tuai. E o atu ala masio na to lua. A umalo se matou mafutanga. Fele tax a lele I so le matou tālonga e te le ala na le fia isi ona whaletua pe hao le te mianwa o le mafutanga ma tiu fea o le mele sa wa o wina mai a tiu fea e le ngata no na o si a inga I lana tupulanga ai fasafua I amatou le whanau, le la pe e la o mon mau, o na le foi mon mau lan whanau.
Ao te mi umai o koe koi inga. E se fia fia toi inei tatanu ya mātou. E mai whai alona matua. Pe aona mātou mafuta. A mai ai lalo le mātou levu. Mai e se le mana i o le so tanga. Ma o te ilua. O se ao inga foi le mo mātou. O se vaenga taua. O lo masefe au taua. O lo mo moli mai a mātou uma. I le osi a inga. Ia ma le fealfani. Ia whaftai tiu whea. O le vaimu lolo vaimu muri a ia. Le ngā walu wakua ye. Inga wawili ma le koi inga o kia lakua e mai paulo. Malona whalitua. Ia masalo fatu a masina lente atu nei. Ia o lo wa inga muni ana. Ia mala tupe muni ana na mai si o tama. E se lau tala. Lena a mai ai whaftai lava anko mo mea uma. Whaftai fotu asiasi. Ili whana o sewe. Whaftai. Walau atu le tato ainga whamile a whio mai. Ia le au suina le tato pese. Whamawai mo le talainga i atu whea. Whamile. Sawi piccolo. Oh iya. Susu mai inuman ya. So mai ilu mai ini mai kele la roma. I don't know. Howdy. Pangalong paano-anoa, manaungale ato, talumay le mafutanga ua motusia ua leiloa. O te moio uloi mata, ile o ona mea umalawa, ua e sola ai le se whanai o samotalo. Wana Yesu le tongi ona, na te leo leo i le ala, na te tai tai oe i la umalanga. Ai aluia, na ome langi, oi ai le whaaomatanga, o Yesu, na te whaamawhanawhana. Paina tā te lele alofa, pe amanatu isi o ona, talo whaimo omo ona sa whaapea e te le sola. E le ngalo o e le anganga, i o fōinga ata ata, lawa mi o tausa awhia e tangata. Wana Yesu, le tongi ona, na te leo leo i le ala, na te tai tai oe i la umalanga. Ai alu
Malole on sa. Ia e le te maua sauninga whapene. Whaatasi ana tupu. Ai o tula i atu I le awa ma le whaalo alo. Le mi ngao e te tau ai. Whaatalo whatu I le sunga I le te akono, ta ita I o le sauninga. Whaatalo whatu fo I le pa ia la silasi o le ekalesia. Fionga I te akono. Ia e teinane fo I le fionga le tama I le fale. Ua tātou whaatasi I le neia fiafi. Tātou o mai e moli mau le aso fiafia o lio. O lio le ingona o iloa I le tamalua lea. Ai, o te manatu. E le umisa moli mau. O te le toe, o a itua I mea sa moli mau e le toa tele. O te moli mau lava I le tangata na mama futa. O tiufea, o te tali tonu, o le mea alofa le atua,
mo le ainga, mo le whanau, mo le ekalesia, ai mai se le fioanga. O le mea alofa le atua. O te talitonu o tō whai a tiuwhea, e whaamanuia ina lona soifua. E le se tangata e maalosi so na awa o ina i le poto salalau le lalolangi aia a e te whanau sa o au. E le se tangata e maalosi lo na awa o ina. A o mea lofa le atua mo ia e ma eu. E ma eu. O le tiute ma le matawhai yo i le tau singa o mea nei o ainga. E le whai ngofie. E le mana o mia se tangata e le lava sona ono sa. E le mana o mia se tangata e ita vavi. E le mana o mia fo se tangata e mai tau se. E le mana o mia fo se tangata e whaelonga tangata. Tau singa na o mea nei o ainga. Tau si whaalaua lunga le alofa. So i fuana sa o lailio. Se i vatulo na suafa tiu whea. So i fua le nā sa tausia i tiu whelo na ainga. Lana whanau, o na mātua, o na tua whawhine, o na uso, o se tangata, whai ainga li lei. Oa o le uso matua o lon tōlua, oa o le uso o lo toa lon tōlua o maliu. No utu foi ile, le pulela ale le maliu foi o lo uso na. O te moli mau atu. O te lei loa pe ise taimina o wa ai e ni tangata o wha uona fōlinga. Mai ai matou mawhutanga i sa wa ilo o ainga e whai whala velani. E fia na ia fōlinga. O se tangata tau sa fia. O se tangata mio solia. O te lei whalunga whaatasia o misa malon to orua. Ai e makuai sa sao e ngi kaka o loko ai si ngi ko inga. O lia o le makua i mea ka alo la valo toa. E le sa utala e avane ai. O le makua i mea ka alo toa ia le tuangane nei. E kele i whaalongo whaakasi. O whaapea ia lio i alu koa. Wa ai o i ke ua ua rau. Ngā le pāwala mea lo koa. O yesu kupe. O yesu kupe le ako. A vakula e se kupe ia lio e pe ke e lio e whai mai. E ke ia. E kangol kupe. E se o winga ole ungali ilea. Ole whainga sa whai e iau. O la u whanau. Ele i whai o so usom son zoru. O la u whanau. O le ale mea e tupu. O le ale mea e vai ai. O le ale mea e mawhatia ai. Ia, na watu re ngā tai pia. O ke ngofo i kai pia. Ke ngofo i ngā kai pia. Ia, ngā watu. O lo uso le sa nofo ia tiuwhia. Se o ke le loa se whaiwhale a iku. Ke le loa se tangata whaafia loto. E kele inga mui le matou a inga ia te au. Whaisau whanga o matou whaala velavi. Ai whai mai. O kai sau ia lokoa. O whau ea. Ma ia wai sau ngai fo i sau ngai ma se mea o ole ai. O ia ngai ke ia le wa e ka. Whai ko whesili a o tu. Olo uaka. Polo ko vai e kole ko sau ko uso. Whela siri a o ko. O le ngai kangaka o lotoa. Se o ke le malama i le fia o le ko inga ngari. O ke le whaalongo whaakasia o misa. O le ngai ka māloa. Se ka whiwhi. Ke le loa se ka māloa. A lo whangia i lo ainga. Le ami o malu. Loko maulalo. Whai ainga le lei. Whai mea le lei. E le skaka po le ke vai e ko ela kul fa la vela pe ko kirkilo po la se me va ko era mai le ai e le mele ke fa ia ko o tiu fia o le fa manu yanga le tua mo lona ainga lana fa nau lona to lua le ekalesia ai ale fio anga ola o mo le mauola la valna il soifuanga de tangata o tiu fia e le se tangata ele stanta ke ko fa pepe ka mai kau ia ngi wingo sisi e fia fa solo a ko ia me nga ke moli mau ko ai o ke le lo pe se kai mingo wika ngi kangaka o ke le va ai fa kasi fo ia o fa u pe muy sisi ole maliu o si to dua
o le taimi mulimuli ana lea na o vaia ia tiufea matou mafutai i la ia pia o le mea malia la e vevesi a ia taulelea ma tamaiti e faiga i mea foʻi lele o kilokilo aku la e lava e kaugagā ai fo le faguaiga ali o i kogolaga ako o faakulu e o kau fais faamagukuga ia ga kai foʻi ia la ia lea o se kagakauiga fiafia tele o foliga ia o le atua foliga ia o le atua sa tagia i lona soifua tautua lona soifua galue lona soifua auauna e foʻi ai lava le viiga i le atua ia leu tatou molimau nei afiafi ai longa sa tumu faapenei le aso na fanau ai o upu atu spaia le mfanisē e sili atu le aso e te oti ai nei lo le aso e te fanau ai ia o loe ai pe gasi lo makua o pili ma kiufea i le kaimiga fagau ai le alii lea ae a nei taeao foʻi kakovaʻi koe kumukumu foʻi o le molimau ola lea o le soifua o tiufea kalosia ia uma aku tiufea lea ae koe kulaʻi mai gisi kiufea o se tagata o te moli mai o atu o le faiuso faituafine e alofa tele i fanau ona tuafafine o le molimau ola lea o le soifua ni tagata mea lea o te fai atu ai aluia laumalaga tiufea alu ma le manuia laumalaga tafimala lau faiga malaga i le fioaga nei ae maisi o le ekalesia ou aiga uma e lua ma ou paolo ma ou gafa tafimala lau faiga malaga ia o le molimau puʻupuʻu lava lea mo le tuagana iā tiufea faafetai mo loo amanoa Ulau ia le fia whalililo o kākou ari whaola Iesu Keriso. Ulau le pai a maualunga o le ainga loko whaavau. E le maawe ese o whaavau ku ia e le marungei. Onga o le mori mauinga o le wala au pai ia le kua i le kowhai a kiwhea. Whaafkai kai o le saunginga. Onga o se avangoa ua maua. Pula ia ma le ava ma le whaaloalo. Le ngei kula le fiafi wa karikongu wa vela le whala. Wa afu fau le laukari. Le vang wha au ngase le ngei asu. Pula ia ma le ava ma le whaaloalo. A vea ia o masui o le ainga o whaipese. Mori mawinga le ngā ruenga sa ngafa ma kiuwhea. Salola whapupu se kala. O ki ufea kasi lea mea lofa lea kuanga ave iai. Mai lo mako wola kupu ai ma ki ufea i vai moso. Ia e mongi au. Ngisi o mori mau. O re kārengi mo mua lea ki ufea o le lakapi. O le wingi sao penga mori mau e ngisi o mori mau. Ai o ke mori mau ngei a fia file lua o kārengi a ki ufea. Ngā ave i e lea kua. Ia o le mele o le kāpianga o ma le whaipese. Salo e le koe ngā kia. Ile mafukanga ngei fiafi. Ki ufea ua lewa ngā veo ia ma whaipese masalo e kauko ma ngaku le fiku iwa le vanus furu kau saofo. Masalo i ngā kau a maka mai ai le ngā ruenga ki ufea le ngakare kapiango. Au a maka o ngā hao pese. Wa a maka foi ngā ia kusi pese. O ki ufea kapiango e au pese kusi pese. Ke le langa luenga sa whakingo i kongo le o le au whaipese le kāre sia kākoriko e vai mosongei. Walau i lofo i ki ufea i le makanga luenga apia. I le kulanga le o le whaipese. Wa i lo mafo i le pureanga sa mo apia. Le ngā luenga whaipese ngā whai e ki ufea. Ke le fo ingisi o kauwanga ki kele ngā kāpenga e ki ufea. Ia ngi pese a wā ia wha moe ke kele ale makanga ruenga po le puleanga. Ia e lei foi fuare au fai pese a vai moso. Ma fuo sea sa fai whako anga le lei e ki ufea le mea lofa le akua ngā waku ia ke ia. E lei fai a whapaole. E lei whaka ngā whaia. E lei whaia ma se musua. Ngā whai ma le whamaongi ma le mauki ngoa ki ufea.
O le mea alofa le akua ngā waku ia ke ia. Lea ngai au ngai le au whaipese a vai moso. E le ngaka o le kapianga o le whaipese o le kusipese. Whakingo ilang ngā ruenga ma le whamaongi. E wingor ko inga pei a le fia e. Wakau fi wakau wa o se pese. Ia ua makaronga le fia ko inga. Misalo o ai ko kikia o upu kai se lau. Ko kikia ma bulu mai aki ufer. Kei me le fia ai. Ia e kau whakongkonga si on ko finge le mako ke mafuka. Kei me le fia le ko inga le ionga. Fi wakau wa o se pese. Fiwa tau whakulanga se whamboe. Pei o ngai winga ngā o ki uwhea kalunga mako mafuka. I langa ngā ruenga sa kau kua i le kalesia. O langa ngā ruenga sa kau kua i le maka ngā ruenga maripuleanga. Mafua isia. Langa o le mea lofa le kua o le kālengi ngā mai e le kua. E whaakingo ai langa au nganga. E hala i le kua malongo finga ngalo. O le mori maunga ringa ia fia kusa mare mako mafukanga whao whaipese ma ki uwhea. Salo manguiana umalanga ki uwhea, ia kawhi malala whai ngā malanga. Salo lau alewang ka penga ele kua rongo whanga maule lang. Ia whakarikari ai mo le ola i whawau. Whai ungo sa mako mori mau whao whaipese ringa ia fia. Salo kasi le pese o fia ko ingai wharongo longoi. Ia whao makwele mako mori mau ringa ia fia. Ya, menengah ngefalo.
Ia, la mele a mai statu pati na o nei fiat. Le upula vai le afionga pa ia le tua. Ia o tau o mai a tau. O tau umo e wutinga ina ma mafatia ia venga. O au fo i malo lo ai o tau. Ia o tau amo ina la uamo. Ma ia o tau whao hao ia tau. O au le anga malu ma le loto mawalalo. O na maua le o tau le malo longa. Mo o tau wanganga. O e avenga o fia la uamo. O lau avenga fo i mama ia. Avenga o fia le amo le ali. E mama ia mo i tanto uma o tanto sulu ia il nei afiafi. Fa mafana fanaina i tanto uma o fia ngai mawhanonoanga. Ona o le walau pa ia le atua ia tiu fea. Ai ia tanto loto te tele. Tanto loto te tele wai le whaia tanto le whamasinonga.
mo tiu fea fai a ia lan whamasinoga. A fai a e tutusa tatu mori mau ma lana amio sa fai ia. Whaftai raua pala au le atua ia e tuat pe ia ia whafsanga ima Yesu po fen me anga ia ia le tatu talo tiu fea ia manuia lau whainga malanga anga le lei fo ina i o tatu ainga mo na ainga e fia i o tō mamalu mo tō i tūtau langi ia anga le lei le li ma wala au lana au auna i le manuia alu malanga piango i kakai lunga wai pawaden me rai whai lunga o musika ka ko kere musika ila longe ka ko lunga ai de lo pese longe kere alu malo e fa e la kumlanga piango e kakai sanga vi ia pele tu elo na lo fa malona ngale lei ala fa mai anel tanto sauninga ia na so lo le mata tu leo leonga ia leo lo ia fai leo leonga nei le piapi ia na tanto malo loi fai foi lo tanto nau nei ia also i fua malo loi na foi mo tanto eu matutua mo lo to malos tanto tu e fesir faita ao ile se fulu ta ao mo le taulanga pa ia le misa te yo tanto talo fa ftai na tua mo me uma o mato fia ma vivi atu ila o fio ile moli mawina o le soifu o le nei tama sa ia tamu fai lo na malos e fai lo na tamali anga o le tamali anga la o fio na ia meia ia ante ia e soifua ma ola ai o lona lava alofa ma lona anga le lei o le alofa la o fio na tuatu ia ante ia na te whatinoina ia vele ma moli mau e tatala ai au fai toa ai whaulu whale ia le manuia mātou tatalo e na ia a vele o wala au le tama ia la sanga wha malosi ai pēr le whanau ma ainga ia mātou te au ai whatasi pēr i sauni ngā lotu ma mātou ngā ruenga whai a wale vi inga o lau fio o lea la mātou tatalo ma leo lenga o no eke liso na mātou ri ma le whaola le whavavau lava Amen. Sia walofa Maria tumu alikasia o yate o eleli wa muni ai fine o mau yo Yesu le fuolo walo Maria pa yari tinao le tua e tal se mato tanta sala io na pone male tua sur mato vot Amen. O le vinga al tama male alo male ngang pa ia e lunga ya te tātou umalava whamonianga le tue ona le malosi umalava i le suafolta māma le alo maleanga anga pa ia. Amen. Malo whātai.
O le ako whape ia singa le mangula e rona whata maka oko i papale ngā e pa ia o le fio Iesu i le Eukaristia. O le sakala meta tūpito a le Ekaresia o lo o fio Iesu i le mea nei. Ua moku i le langi le te kūka i makangi, ua moku i le liu le aku ar kauka i maka palapala. Ua mai a fo i onga kōle ngiu i le vāo i kākou ma le kua o lo kākou vāoi. Ua mai a fo i onga fō maa i a kua, e pe o le whakalenga i sa langi i malo fisula, o ukuangi ma piko vāo ainga. Ua mai a fo i onga whaangoko le maa i le kua oi, o upolu mo sa vai, ku mua ma pule, i le fina ngalo o kama whainga. A vea le leo ki uwhea, e whai ma whafonga kau mori mori o le ainga ngei. Le fio ngar ka marfale. Whai pe foi, le whekarenga a ko maanga ua unge, ku o le ainga ngei. E mo mole koe te whaafukai i lau fionga, le kai o le saunginga a maka o kiu whea, o le maa moe nga e kausi. Lau fionga ki a kongo i skolo, whaafukai kele, i le ngei aso. Ngā maka mai si ngawe maunum ko kua eo mai i le ngei ku lao le siasi. Ia ele i alo arka umua o lusa. E ui a ua makua fo di soifua ma ua kakoudoa ua leva le aso a ele i mawhaianga ku ua ilo ko finga. Mea lea e mamori a koe di whaafukai kele lava i lau fionga ki a kongo i saunginga a maka o kakou. O kakou uso ia po lau maa moe fo i sa dua whengai. Pa ia le popo ma pae le solo e le suakia ngi ulukao pe maluia fo i se malukai ao. Ia ke ukou uma ua mawhai on whakas mai paolo mangafa. Le pa ia o le fioanga ngei e le koe kau kala inga e kiu whea. Nanga upa ia le popo ma pae le solo. Inga ngei le a koa. Ngawhai kauinga leo se leo kiu whea. Mo mori ako le whaafukai kele. Whaafukai kele i lau koa whio mai. Wa mawhakawhanga mea umai na makanga o nge saunginga. Le a o le whangau. Mamako. E pie fōringa. E le o ango i ai. E whango ngō o moni mau ia sa whai. I soi fuo o kiu whea. Wo le whaiasa o moni mau. Nanga e te i o ia kai au pe whai. Ai o ke musu e. I kere masangi mei o fui o moni mau i ngāra o moni mau i loko. Me la lea, e nei a whiawhi, ia e whaafika aku i lau whionga ki a Kongo, whaafika i kere i e ua tio mai. O leisi, a maea le kako saungi nge leo a ku ua, ia o lo i whafor kausinga o le whiati. Mo i lako uma ua le mawhai o koe whaau au. Ona so'o i lo leo ma leo leonga. Ia o leo leonga la o whai pese a i nei le whioanga nei a e nisi au whai pese. Ia whapenao na tu o tu ele a manoa. A e mo o tātou, o a tatala o tātou a manoa, mo le whaingo singa malo longa le whiafi tātou e whenua. I fwoi tāo le misa i tāo enga. Ia, lo whangia le atua, mo mori atu e lo tau soifua. Lau whionga te a kono, mau alo malosi, whaau au e tātou ngā luenga i la so tāo. Le mātou leo lea, ma le upu. A ia manuia tele le nei a whiafi. O tātou leo leonga nei a whiafi. A mole wala watu leo leonga le pakasaka. A mepet whaaloalo ngai usoi la. Le pakasaka mu mai. O so mai leo le masamalanga. A mole. La mai lua kolpese. O la walu ki whele langi. I de koi mga mingi pese a kako. Wa puma i kako pese.
Ja. Ioi.
Pa tātou ifo matano I le atua. E pa ia, e mamalu, e sili sili ese lava oe lo mātou atua. O wā oe na e whaia le langi ma le lalo langi ma mea umalava o iai. E whaia fui le tangata I lo whātusa. O oe o le a lefa ma le o meka. O oe o le a matanga ma le ngāta anga. O oe te pule au au le soi fua mo le mātou mora. E leia fiafi ta mā, o mātou uru whale mai I tono lo malu malu nei. Sau ninga a mata, o le tō whael matua I ati o whelio. O le sa au auna ma tau tua I la au fio. O e wha mana waina ana ngā luenga. Ai mātou te le whaiale nei ngā luenga wha mawhana whanata mā, ai mātou tālo I lau fio. E te fio mai lo nganga. E tai tō lua ina lo mātou whaamoe moe le nei fiafi. Nei iau ngā, a wāse whaamawhan whananga. A io a inga nganua. Ai maiso le kāle sia man tio mātou a fio anga nei. Mātou tālo I lau fio. Fio mai ai tai tō lua ina lo mātou whaamoe moe le nei fiafi. Ina ia mata I lau fio. Pai o la o fio. Fo ia le vi inga ia te oe no mātou tua. Yesu ke riso wala tuai no mātou tāna. Amen. Tātou vi atu le tua I lono vi inga se lau sifu malwha. Se lau sifu malwha le vi inga o le tua la tātou pesiai.
tusi filio ne fiafi mo mele fenga in fo tusi mua Paulo ya Coronito alo mta upo sifuru male lima o te faita wina mai le foi upo e lima sifuru male tolu se e whaangata mai le foi upo e lima sifuru male valu whafonga maia o a whiang pa ia no tātou tua. A wā te tau on ofu le nei tino i uvale i le tino o la pea, i ofu fo i le nei tino oti i le tino o le oti lava. Pe a ofu fo i le nei tino i uvale i le tino o la pea, a ofu fo i le nei tino oti i le tino le oti lava. Ona tau nunga i lea o le upu o tūsia, ua wha umatia le oti i le manu malo. Le oti e o whea o iai lo manu malo. Le oti e o whea o iai lo tui. O le tui o le oti, o le angasala lea. O le malosi fo o le angasala o le tula fono lea. E whaftai lea tua, o lena te fo ina mai le manu malo ia i tātou. E ala mai lo tātou o le o Jesu Keriso. O le nei, o uso pele, i o tautu mau, ma le le wha ngai e tia, i alu lo o tau wha maa losi ni ngā luenga le li, ma le le au noa. Ina ua o tau iloa, e leo se mea wha le au ngā no o tau tauti ngā i le li. O mania mai le tua iana whiong pa ia sa o whaitau ina o tau wha whonga. Tu mau o tu pe ia te ia lo na lava vi inga, nei se ia o i le wha vavau e wha vavau lava. Amen. Na tātou tue vi atu i le atua i lona vi inga se lau whaas fun maleiva. Se lau whaas fun maleiva le vi inga o le atua. Na tātou pesiai. Amen.
Tina upu wha mawhana whana. Mo i tātou le nei fiafi. Mo mele le tusi la apostolo Paulo le Kalesia Korinito. Korinito lon mo le Korinito lon ta po sifun le lima. Ai wo fa nga ina le foi po lima sifun mal fa. Au ye se fe au fa ma fan le ne fiafi fa pea. A ofu fo ile nei tino vale le tino la pea. A ofu fo ile nei tino ti ile tino le oti lava. Ona tau nu wai leo le upo o tusia. Ua wha umatia le oti le manu malo. Le utua ma fonfonga le ne fiafi. O le atua o suinga. O le atua o suinga. Se suinga o lo iai le file mu. Se suinga o lo iai le mata lasi ma le mata ngofi. Suinga na ua mae ata pena Yesu Kiriso. O le taulanga le na o le ola
tau sa afi o le tangata. Le tangata sanga lue wha maoni. Sanga lue ma le wha longo longo ti ngā. Le tangata sa wha lango lango i le tua ma wha mua mua le tua. Le au auna le ie ma le wha maoni. Ulu whale maia i fia fia o lowli. Wala ta manino le nao swinga na tā pena e le tua. Pe ia mai tau i le nei pō. Wa suia le fia fia i le whano noa. Awa o e pe le ma mama e. Wa avea. Wa motu sia le mafutanga mafana. Au le tua lalo le tala le lei. Au le atu vale o tau loto. E whātua tua i le atua o swinga. Awa wa mia lana au auna. Se i tō sona i nati. Se i ofu i le la e o le ola manu malo. Se i ofu i le tino ola pea. E le to e oti. Le tino e le to i aine ti ngā. Po ni mai. Ua whaafo wina e le soifua manu malo o Yesu Keriso. Awa o ia na mua mua e whaatali mai. O mapu i tino ola pea. Sa saua ina mapolonga. Na whaasa tauroina pe tai. O ofu sina sina mali pupula. Ofu o le ola e whawawau o mai a saunia e lu tātou tua. O le nei le ai ngai. A inga o le atua. Pa io a inga na lua. Aua le whaanoa noa. A wāua whaau matia le oti le manu malo. Pai mai la apostolo. Leo tie o fea o iai lo tui. Me tuunga maue o fea o iai lo manu malo. A le manu malo Yesu Keriso. O le whailonga o le pule. O le whaia ina. Ina ua whaia le tua suinga mo mea uma. Tātou loto te tele ma fia fia. Wa momo atu ia e tā pena se tino fou e atangi ai fō ringa o le ola manu malo. Wha tasi ma le ofu fou ua saunia e Yesu Keriso. Mo i tātou uma o e wha tua tua ia te ia. Tā whi mala le whainga malanga tō wha e matua ia te uwhelio. Mau foi so o tau fina ngalo au wai tu waso whapene. Ole atua o suinga. A ofu foi le nei tino vale le tino ola pea. A ofu foi le nei tino oti. Le tino le oti lava. Ona tau nu wai le upo tu sia. O wha umatia le oti le manu manu. Ono Yesu. Amen. Au tō whāle matua, yonga te akono, tu whea. Ia, te i usu atu le mātou, na ia mātou pese ia, se tolu, ia po se whāfu. Ia onu wha umaile le mātou wha moe moe nefia, ma le ngang wha aloan. Se lau lima se fuma lua le. Pese tātou pese. Se lau lima lua.
pesa. O e mana ia la so tu mato pesa pun puli le tas. Ia so tu le so mana wa ia pilang ia farina lalu o fa mo ne via kana na fa rol. Para
Wow.
wale makapuia ai makale mal ko ko e waka bawa to pai ko ya o to sangia pai malima wa ka mana na ko ko la le tua do to la le ko ya ma no ma ko pe te un sa ka ru pe ma ko ko le ko ya ma le ko ma pelea ana ko para to ko ba ole ba uma le o ko le au kuku mari e pe se le ful ka o fia fio malai ba le o sala le kila o pa pe nga fo e fa nga ser fa nga o le upule fo nga kai fale pe o mo se faiva o le o sungi nge e kau le kingi o kingi fo e kau le ai nge aso la o fionga kai kai la o fionga ku nga mala al sanga Tivoli ia o lau ko fafu lui fanga sai pele le pa ia la silasi e le ekalesia ma lau foi pese le fakasa walongo i longo a walongo le kuli longo kaka au le pua nganga foi alongo ile ngai ekea ai fonga le lei ale aku i pespesenga o le asia singei bo kula i aku usa malau sa ngoanga karo papa ua o le au pongi sa ngau fikia ele ainga nge o sa ki ufea o le vala au po i ale aku o le au ngā leo o mai le asia singei o le ai e te adua i ai lunga a o le so o rau kou pespesenga a walo nganga wa kafi ese ai ia le dau pong sale wa mako fia wa loko ke kele sudi la inga sa ki ufea le melia ele kau papel e kau fa o popo ako po le a se upu e fai ngei ko inga atiafi wa mako loko ke kele on papel lea a fai ua ko ngā pakia i di inga o le kua ia e fa pe foi o ngā lofa aku ngei a inga e pa ia o ngai aso e lau sunga ku ngamala e kai o sa nginga fa kai kira mo upu soifua le ku e le ko e ngā mo ki ufele e ngā mo ki ufele fa ka longo e ngā fo i moisi makai o mako ainga ma sosesio pa pompong e ka penga i le dumanga a wai uma le lalangi ngai e kanga o ia le mo fam sinongo ka ko me fa kele ngai kuko kasi ale ngaka mela lea fa kai kele mo le uputoi fua wa e ponga inga fa pele o le atinngaro ka marfale e fa pe for ko fa ko manga u unge o le mako ainga u fa ia u masui ia o le aka u fa ia ku mako ia po la se men fa ia kawa in kali kala masinge ia le ngai fiafi no sunga le di kai ko inga mala ia lima se lau me alofa la mo lau fionga kai lau ko fafu di fangas mo le kakalo ia lau sunga fu ida di ia wa sosoang ia o le selengi lea me alofa lea mo lau sunga e lua se lau kala dau ko fa o le fai keu marka ko e kare sia marka ko o fai pes ia boye le mangaku ia o lo ko ngaki ia e fa pusa elengi ma le lua pusa pisupo o ka ko o fai pes e ngei po ia e kor se fulu pusa elengi ma se fulu pusa pisupo ma le kolu pusa masi molo ko kama fukanga o le fiafi nga fa pele o so mako leo langa leo ka kongo man maro le fio Yesu a talo papa e langa lenga fai o ia o ema fonga o le karesia ma foi pese ia o le na no fa le mo la fo le po lo ko fa le do se la kala nga fa uma le mako upu fa pe alo fangia le ko alo sunga le dia wao
ia lua sunga e di e wao mana foi pesa e maua pea lau kou malosi e fai e vi inga o le akua e leo vi inga o lalangei lo fangia lau whikarainga a kauro papa ia o le ingoa angari ia leo e whikarai wa vea o e ma fufonga kau moni mori o le ia a e whapea ia manguia ngea fiasi ka kou ka ape mua le akua muri le akua o le mako whamkaranga lea ma le whaalo lava so i fua ma ia manguia. Pusa e dengi ia ma le dua pusa pisupo ma wangalo
tuai ya le o ma o le o to no man ya tio mai am tala mai au lau avenga ua amo i lenei aso. To e sea o se tasi o lo tātou ainga. O se avenga ma mawhatū le anga ua māsani le tātou talanoa ma le maa.
ui o lea matou te talitonu ua faakelisi anoina le atunu nei lo ua maua ai so tou finagalo e pe ona iai le afiafi lenei o le mea lea o mai o se o tatou tapuaʻi i le atua o te alu e i fea ai lou agaga o te sola i fea ai ou luma afai o te alu aʻe i le lagi o iai lava oe afai o te fofola so moenga i se oli faauta o iai lava oe afai e faia mo au apaau o le taeao ma ou nofo i tuluʻiga o le tanu taʻitaʻi mai iā te aʻu lea lava mea e ou aao amen. faifua lava lenei sauniga pe aunoa ma oe ia vae ua matou augani ua o matou fetagisi i lou agaga e a toʻatoa ai mea matou te faia ulu fale mai nofo ma tumau ma ia seʻi o matou lagona ina lou filemu ma lou mafanafana i vaitau puanea ia o le soifua ma lou matou ola iesu keliso faaola ua matou ole ma valaau atu ai amene amen tatou pese i le pese ua saunia e le aufai pese